بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الشيخة هند بنت حمد آل ثاني، نائب رئيس مجلس الإدارة والرئيس التنفيذي لمؤسسة قطر. سعادة السيدة لولو الخاطر، المتحدث الرسمي باسم وزارة الخارجية القطرية. السادة الحضور الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الطالب أحمد النايمي من أكاديمية قطر. نرحب بكم اليوم في النسخة الشبابية الأولى من منتدى الدوحة. هذا المنتدى الذي امتد منذ عام 2000 إلى اليوم، حيث تتعدد فيه الأفكار وتلتقي الدبلوماسية بالحوار، وذلك لصد التحديات التي تواجه عالمنا، ولتبادل الأفكار وصياغة السياسات والتوصيات القابلة للتطبيق. نشكر لكم حضوركم هنا في مؤسسة قطر، هذه المؤسسة التي تشجع وتحتضن الحوار وتسعى لإطلاق قدرات الإنسان، وذلك بزرع العلم والقدرة على البحث، إضافة إلى تنمية مهاراته وقدراته على التعبير والتفاعل مع الرأي الآخر وليس التصادم معه. وفي هذه النسخة من المنتدى حان الوقت لينضم صوت الشباب للمجتمع الدولي لمناقشة أهم قضايا الساعة. فالشباب هم القوة الدافعة الأولى في العالم، وبالبحث عن الحقيقة والحوار الجاد الممنهج يكمن دورهم الفعال في حل المشاكل الدولية. وكما عرفنا دائما أن مناظرو اليوم هم قادة المستقبل. نبدأ لقاؤنا اليوم بكلمة من سعادة السيدة لولو الخاطر، المتحدث الرسمي باسم وزارة الخارجية القطرية، فلتتفضل مشكورة. شكرا أخي أحمد. وبالمناسبة ما علمته أنه أحمد هو أصغر متحدث اليوم هو في أكاديمية قطر، فله كل التحية. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سعادة الشيخة هند بنت حمد آل ثاني، الرئيس التنفيذي لمؤسسة قطر، أصحاب السعادة، الزميلات والزملاء، تحية من الله مباركة عليكم. وبعد، اليوم ولأول مرة منذ انطلاق النسخة الأولى من منتدى الدوحة منذ 18 عاما نشهد انطلاق نسخة جديدة، نسخة مختلفة من منتدى الدوحة. إنها النسخة الشبابية لمنتدى الدوحة، جاءت ثمرة للتعاون بين مؤسسة قطر وبين منتدى الدوحة. لذا نشكر مؤسسة قطر على هذه الجهود المباركة، ونشكر مركز مناظرات قطر كذلك على عقد هذا اللقاء الذي سيكون بإذن الله علامة فارقة لمنتدى الدوحة. الحقيقة أننا عندما نحيي ثقافة الحوار وثقافة المناظرة، إنما نحيي ثقافة لها جذور ضاربة في تاريخنا الإنساني المشترك، كما أن لها جذورا ضاربة في تاريخ منطقتنا كذلك. من منا لا يذكر مساجلات الفرزدق وجرير التي ملأت ساحات دمشق؟ ومن منا لا يذكر كيف دون وسجل لنا الجاحظ مناظرات أستاذه شيخ المتكلمين النظام في أسواق البصرة؟ كما أن كتب التراث الإسلامي مليئة بسرد الحجة والحجة التي تدحضها، فمن كتاب تهافت الفلاسفة لحجة الإسلام أبي حامد الغزالي إلى كتاب تهافت التهافت لفيلسوف عصره أبي الوليد ابن رشد. الحقيقة أن هذه الثقافة ثقافة متجذرة في تاريخنا العربي، إلا أنها أيضا ثقافة متجذرة في التاريخ الإسلامي. فلو انتقلنا إلى التنوير الأوروبي نذكر في مقاهي فرنسا كم من فكرة وكم من ثورة وكم من قصيدة ولدت في تلك المقاهي من فلاسفة وشعراء وأدباء الثورة الفرنسية ومنظري التنوير الأوروبي مثل فولتير وروسو وغيرهما. فإذا انتقلنا إلى القرن التاسع عشر، ما عرفت بمناظرة القرن التاسع عشر مناظرة الشرق والغرب ما بين جمال الدين الأفغاني وما بين الفيلسوف والمفكر والمستشرق الفرنسي رينو. هذه أيضا كانت موجودة. فإذا دلفنا إلى القرن العشرين وجدنا أن كل من طه حسين والمازني والعقاد والرافعي
قد ملأوا الدنيا وشغلوا الناس على صفحات الأهرام والمقطم والهلال من خلال معاركهم الأدبية المختلفة. فإذا انتقلنا إلى الألفية الجديدة وجدنا أننا هنا في الدوحة شهدنا حراكا من نوع مختلف، شهدنا نهضة شاملة في مجالات التنمية وفي مجالات الاقتصاد وفي المجالات الاجتماعية والعلمية والتعليمية. وفي خضم كل هذا الحراك وجدنا منصة جديدة تولد، منصة للحوار، منصة تلتقي فيها الأفكار، ومنصة يلتقي فيها صناع القرار بالمفكرين والأكاديميون بالخبراء. إنها منصة منتدى الدوحة. ونحن الآن في المدينة التعليمية، هي حقيقة جوهرة مشروعات عربية تنبئ بنهضة عربية ممكنة بإذن الله. ونتطلع لأن نسمع من المتناظرين اليوم نساء ورجالا بإذن الله. يكون الفيصل في هذه النقاشات وفي هذه المناظرات للمنطق والبرهان، فإن طلع ذلك حسن البيان كان نورا على نور. أذكر زملائي وزميلاتي من المتناظرين اليوم أنهم يحملون أمانة الكلمة، فإن سمحتم لي أن أختم كلمتي بقصيدة لعبد الرحمن الشرقاوي. أنا أعلم أن هناك ترجمة، فكان الله في عونكم يا معشر المترجمين. أتعرف ما معنى الكلمة؟ أتعرف ما معنى الكلمة؟ عيسى ما كان سوى كلمة، الكلمة نور، وبعض الكلمات قبور، وبعض الكلمات قلاع شامخة يعتصم بها النبل البشري. الكلمة فرقان بين بغي ونبي، بالكلمة تنكشف الغمة. الكلمة نور ودليل تتبعه الأمة. إنني أدعو جميع الحاضرين اليوم للحضور كذلك في 15-16 ديسمبر 2018 في منتدى الدوحة بإذن الله. أدعو للجميع بالتوفيق بإذن الله، وشكرا لكم جزيلا. كل الشكر لسعادة السيدة اللؤلؤة الخاضر على كلمتها. قبل البدء في الجلسة الحوارية الأولى من النسخة الشبابية، والتي سيكون موضوعها الهجرات الجماعية حل لا مشكلة، نرجو منكم متابعة عرض الفيديو القادم والذي قام بإعداده فريق AJ+. حسن ضميري قال لي كونه ودي ما عادش نراه مرة أخرى سيئة. في بئر علي بنواحي مدينة صفاقس التونسية كان يعيش الطفل بدر الدين خضير. عاش مع أهله حياة بسيطة وهادئة إلى أن قرر الهجرة مثل أصدقائه نحو أوروبا لتنتهي حياته غرقا في البحر المتوسط. ذهبنا لمقابلة والدته لتروي لنا الحكاية. ما هي الأسباب التي دفعته للتفكير في الهجرة؟ استدار أصحابه كل مشوا، واللي معاه يقرأ والكل مشوا، حس بالوضعية تعبة شوي وحب يمشي يبدل حياته معناه ويخرج من تونس ويمشي يعمل تكوين البرة. كيف دبر مصاريف سفره؟ لمت له شوي فلوس باش يمشي، معناها دبرتهم بحكم تحويجات وتسلفت الحويجات. ماذا كان موقفك حينما عبر لك عن رغبته في الهجرة؟ بقيت بين الحالتين، أهله مش موافقين على المشي، معناها باباه مش راغب على المشي،
هنا زاد هدد فيه، قلت له يبقى يقعد هنا، يقعد معناها يرمي روحه باش يموت ولا ينتحر ولا تصير له حاجه. ولا نهار اخر اصحابه اللي مشوا كلهم ماشي يتعلموا في التكوين ويرجعوا باوراقهم ولبس عليهم، ونقعد نايا في الوسط يقول لي انت معناها حياتي هديتيها لي انت ومستقبلي ضيعتيه لي انت. حبيت معناها حتى كاني من حاسه في قلبي معناها تعب صدمه كبيره، حبيت باش نقطه قلت يمشي معناها. أكثر حاجة كنت خايفة عليها معناها وحياتي تجرى له حاجة ولا يتعب. ما عادش نشعر وقت اللي مشيني، بعد ذلك بديت نبكي وبديت حسيت بحاجة معناها محتارة ياسر في كبدي، حسيت حاجة تنحت مني. كان رفقة بدر الدين ابن خالته والعديد من أبناء حيه، وكانوا يقصدون إيطاليا، إلى أن غرق المركب ومات بدر الدين والعديد ممن كانوا معه. الوداع قبل لا يمشي في الليل قعدنا نسهر مع بعضنا ونضحكوا احنا وياه، اللي انا حاسه بحاجه هيك صعيبه مش تمشي مني ومشيت. قلت له قعدت نحكي معاه قلت له راهو المشي هذا مش سهل معناه. قال لي لا باس تو نمشي ونعود ونروح لكم، لاباس تثيقي في ولدك. قال لي راني راجل معناه ما تخافيش علي. ما قلت حبي تجاه التليفون بدل دبشاته وحب يمشي معناه، بحكم انه حتى قلت له بدر الدين ماكش مودع امك ولا جداك معاك. قال لي اذا كان مش نتحملكم ونحبكم تبدوا تبكوا وني نبدا نبكي وما يصيرليش من مشيه. خليه من بعيد لبعيد وهنا التليفون وهي في الامان معناه اخر لحظه هو يبين. هل ندمتي نجاة؟ اني من اول ما سقد من حذايا ومشي ورجع باباه ما حبش معناها باش يوصل يرده ولا حاجه وما لقاش حتى حل، حسيت بالندم. لو نجا ابنك من حادثة الغرق، هل كنت ستساعدينه مرة أخرى على الهجرة؟ لا ما عادش نجم نساعده، خلاص ما عادش نجم نعطيه حتى لتونس هنا، ما عادش نهونه باش نخرجه واحد. خليه ديما إذا كنتم تعرفون قصصاً مشابهة لأشخاص ماتوا ومحاولون الهجرة، شاركوها معنا في التعليقات، واشتركوا في القناة لمشاهدة الحلقة القادمة عن جثث المهاجرين. الهجرات الجماعية حل لا مشكلة. يدير هذه الجلسة الأستاذ ثائر الفرحات، مدرب مناظرات باللغة العربية، وهو سفير مركز مناظرات قطر في المملكة الأردنية الهاشمية. ناشط شبابي وطلابي، كان يشغل منصب رئيس الاتحاد الطلابي في الجامعة الأردنية، وهو عضو في عدد من المؤسسات المجتمعية والشبابية. في نهاية الجلسة سيتم فتح باب الحوار للجمهور، فنرجو منكم الهدوء ووضع الهواتف النقالة على وضع الصامت. فليتفضل الأستاذ ثائر وضيوف الجلسة إلى المسرح. سعادة الشيخة هند بنت حمد آل ثاني، نائب رئيس مجلس الإدارة والرئيس التنفيذي لمؤسسة قطر، سعادة السيدة لولو الخاطر المتحدث الرسمي باسم وزارة الخارجية، الحضور الكرام، يعد منتدى الدوحة بنسخته الشبابية ترجمة حقيقية للدور الشبابي وأهمية هذا الدور. فالشباب لم يعودوا فقط أرقاما وإحصائيات يتغنى بها في الكلمات والشعارات، وإنما اليوم وهنا في الدوحة الشباب هم ليسوا متلقين ومتأثرين فقط، بل هم شركاء وفاعلين، وكذلك الأمر صانعو سياسات مع صناع القرار. هذه النسخة الشبابية تفعل هذا الدور وتنقل الشباب بالفعل ليكونوا ممن يضعون الحلول ويجرون الحوار
مع أصحاب القرار وصناعه. اليوم أيضا ومن خلال هذا الطرح هنالك حول العالم عقول ساهمت في صناعة مأساة أو ألم إنساني هنا أو هناك عبر كثير من الأحداث التي تؤلم الإنسانية والكوكب، ولكننا اليوم هنا أيضا هنالك عقول شابة تواجه تلك العقول، تواجهها بالبناء وبالحلول وبالابتكار وبضمير واسع وكبير. اليوم نتحدث كما رأينا عن هذه القصة التي رأيناها، هي الهجرة في العالم. الهجرة شكلت تاريخ البشرية وأسهمت إسهاما كبيرا في صناعة أحداث متعددة عبر تاريخه، واليوم أيضا هي تشكل جزءا من ملامح هذا الكوكب، والواضح أيضا من خلال تقديرات منظمة الهجرة الدولية والمنظمات الدولية بأن الهجرة ستحدد مسارات المستقبل. من هنا تكمن أهمية ما سنتحدث به اليوم في هذه الجلسة مع ضيوفنا الكرام. فظاهرة الهجرة وفق منظمة الهجرة الدولية ووفق إطارها الشامل الذي يتحدث عن أولئك الذين يتواجدون خارج بلدانهم الأصلية أو أماكن إقامتهم الأصلية، تعدادهم تقريبا 258 مليون مهاجر حول العالم. أيضا هنالك اعتبار بأن المهاجرين هم أولئك الذين خرجوا أو فروا من ديارهم التماسا لواقع أفضل أو بحثا عن مكان آمن حول العالم، وذلك يشمل المهاجرين العمال والمهاجرين غير النظاميين وكذلك الأمر اللاجئين حول العالم. اليوم سنتحدث من خلال هذه الجلسة عن تشخيص الحالة العالمية. فالواضح أن هنالك انقسام على الصعيد العالمي بين أناس يعتبرون بأن يجب أن نقوم بدعم الهجرة وتوظيف الهجرة لنهضة الإنسانية وزيادتها وأن هنالك عوارض إيجابية، وبين أناس آخرين يعتبرون بأن الهجرة مشكلة وتمثل مأزقا عالميا لبلدان الأم التي يهاجر منها المهاجرين، وكذلك الأمر للمهاجرين والبلدان المستضيفة. هذا الرأي سنجسده اليوم من خلال هذه الجلسة التي ستكون على نظام من الحوار المتبادل مع ضيوفنا في هذه الجلسة التي سيكون فيها خطابات رئيسية، بعد ذلك بعض التعقيبات والملاحظات من الأساتذة، ثم سنفتح المجال للجمهور للأسئلة والملاحظات. لذلك من لديه ملاحظات فليبدأ بتدوينها لأن هنالك مساحة من الحوار. بالتأكيد أتشرف أن أقوم بالتعريف عن ضيوف في جلستنا، زملائي وإخواني من الشباب في هذه المنتدى. عن يميني الأستاذ فهد السبيعي من دولة الكويت، سفير مركز مناظرات قطر ورئيس قسم اللغة العربية في وزارة التربية والتعليم. أيضا الأستاذة نور التميمي من دولة قطر، نائب رئيس لجنة الشباب التابعة لوزير الثقافة والرياضة وأيضا ناشطة في المجال البيئي والترحال. وعن يمينكم أيضا الأستاذة كيارا عياد، فلسطينية من النرويج، باحثة ومسؤولة برامج في مركز أبحاث مبادرة الإصلاح العربي في باريس وناشطة في مجال حقوق الإنسان والقضية الفلسطينية. الأستاذة فاطمة السيد من دولة قطر، ناشطة في مجال حقوق المرأة ومساهمة في توعية المجتمع من خلال مدونتها ماينست التي تتحدث عن الأمومة والرضاعة الطبيعية. يسعدني أن أعلن عن بداية هذا الحوار مع الأستاذة فاطمة، والمحور الأول الذي نتحدث فيه عن سبب هذا الانقسام الموجود في العالم، لماذا يحدث ذلك، وهل بالفعل هنالك نظرة سلبية متعاظمة، ما هي جذور هذه النظرة ومسبباتها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية كل الشكر لمنتدى الدوحة ومركز مناظرات قطر على هذه الفرصة المميزة للنقاش حول قضية إنسانية محورية اختلفت وجهات النظر عليها في شتى بقاع العالم، ولكن التأكيد الأول والأخير أن الإعلام هو المصدر المهدد لها. فكما نعلم أن الإعلام كون لدينا صورة نمطية في المجتمعات، ومع مرور الوقت أصبحت لدينا وصمة عار على المهاجرين والهجرة بشكل عام. لذلك نرى المواطن يرى اللاجئ أو المهاجر مصدر تهديد على الأمن، على السياسة، على الاقتصاد، على التعليم، على كافة المحاور الحياتية في الوطن نفسه.
سياسياً يلعب الإعلام دور بيروقراطي من قبل الحكومات والأحزاب السياسية بشكل كبير من خلال كسب الأصوات في الانتخابات. فعندما تعطي الحكومة الثقة للمواطن أنه ستكون ثقة متبادلة بين الطرفين وستصبو الحكومة للوصول للهدف الأسمى وهو تدمير هذه الكارثة وتغلب عليها، والكارثة هي الغزو. فالهجرة في نظر الكثير من الحكومات عبارة عن غزو يريد التسلط على الوطن نفسه، فلذلك تحدث لدينا مقاومة شعبية من الشعب نفسه. لدينا السياسة الأمريكية وراديكاليتها اتجاه الهجرة لاقت دعما شعبيا زاخما من خلال الإعلام الذي استهدف المهاجر بشكل كبير، فأصبح لدينا احتقار إعلامي للمهاجر، فالهجرة أصبحت محتقرة لدى كثير من الشعوب. فهذه الهجرة أصبحت مصدر تهديد للأمن القومي، فأصبح لدينا كثير من المقاومات الشعبية، المظاهرات في شتى بقاع العالم. على سبيل المثال لدينا الحادثة التي بدأت منذ 3 من أكتوبر الماضي. القوافل المكسيكية قرابة 5000 مهاجر توجهوا إلى الحدود الأمريكية، وأول ما قامت به الحكومة تسليط الجيش الأمريكي على هذه الحدود لوقف عملية زحف الهجرة، وقامت بتعليق حق اللجوء لهؤلاء المهاجرين، الأمر الذي لاقى دعما من الشعب نفسه. نعلم أيضا أنه قد تم تسييس الدين بشكل إعلامي من قبل التيارات السياسية والأحزاب لترسيخ النزعات القومية لدى الشعوب. فنرى على سبيل المثال رئيس وزراء هنغاريا عندما صرح في حملته الانتخابية أن الهجرة مهددة للقيم المسيحية. هنا تبدأ الخطوط الحمراء بالوضوح عندما نتحدث عن الدين. لذلك تصاعد التيار السياسي في أوروبا، واليمين المتطرف أوضح قوته لدعم قضية مناهضته للهجرة ودعم الشعب بنفس الوقت. في العقدين الماضيين انتشرت ثقافة الإسلاموفوبيا في شتى بقاع العالم كما نعلم، فأصبحت فكرة الإسلاموفوبيا بالإعلام هي المهاجر الإرهابي، نقطة على آخر السطر من قبل الإعلام. فوفر لنا الإعلام بنفس الوقت بيئة عنصرية خصبة لقيام النزعات القومية والقيام بتطبيعات متنوعة في هذه الدول التي تحتضن هؤلاء المهاجرين. فأيديولوجيات الإعلام لا تلتمس حقائقها من الحقيقة، بل تلتمس هذه الحقيقة من أصحاب القرار كما نعلم. فلا يوجد تركيز على الجانب الإيجابي لقضية الهجرة، ولكن لدينا تركيز على الجانب السلبي وتضخيم قضية الهجرة. مجلس الهجرة الأمريكي والFBI أكدتا أن في السنوات العشر الماضية انخفض معدل الجريمة في المجتمعات قرابة 20%. أين هو الإعلام عن هذه الحقيقة؟ أين هو الإعلام عن حقيقة أنه منذ عام 1980 ارتفع معدل الهجرة على مستوى العالم، وبالمقابل انخفض معدل الجريمة والعنف في المجتمعات؟ الإعلام لا يريد هذا النوع من الحقائق، إنه يريد الحقائق التي ستسعى إلى الأهداف التي يصبو إليها. لدينا أيضا النزعة الانتهازية، فالإعلام ركز لنا أن المهاجر يسعى لسلب ثروات الدولة التي يصل إليها، للاستغلال. فكما نعلم أن كثير من هؤلاء المهاجرون ليست لديهم جنسية. فكما أكدت المفوضية السامية للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين أنه أكثر من 10 مليون شخص على مستوى العالم بدون جنسية. لذلك سيسعى كثير من المهاجرين للحصول على المزايا والحقوق التي يتميز بها المواطنون في هذه الدول، فسيقومون بأعمال شغب كثيرة، وسيقومون بكافة الأمور التي لا تنطبق عليها القوانين للحصول على هذه المميزات. والإعلام يركز لنا دائما في الأفلام الأمريكية، أفلام هوليوود، قضية الجرين كارد، أن المهاجر يسعى للزواج من مواطن أو مواطنة أمريكية للحصول على هذه المزايا والحقوق التي يتمتع بها. لدينا أيضا قضية المهاجر الغير حقيقي. الظروف هيئت له للهجرة، ولكن الدوافع كانت زائفة، فتبدأ هنا مرحلة الاستغلال. لن أطيل عليكم، نقطة أخيرة. فاطمة، هنا نريد أن نسأل بالفعل، إذا هنالك جهات تحاول تنميط هذه الصورة ودعمها لأنها تستفيد منها أو تكبير هذه الصورة؟ بالطبع، فكما نعلم الإعلام مسيس، الإعلام يحرك سياسيا.
لا توجد توجهات حقيقية للإعلام، التوجهات المبطنة هي سياسية. النقطة الأخيرة هي النقطة الاقتصادية. نعلم أنه وفرة الأيدي العاملة ستساعد المهاجرين على قبول فرص عمل ضعيفة، أجور متدنية، ساعات عمل طويلة، وكثير من الأمور التي لا يقبل بها المواطن. لذا تبدأ هنا ردة فعل المواطن، فتصبح التهديدات كثيرة لدى الدولة نفسها. على سبيل المثال إيطاليا والبرازيل علقتا حق اللجوء لكافة أنواع الهجرة بسبب الاستنزاف الحاد للموارد في الدولة من قبل الإعانات المخصصة لهؤلاء المهاجرين. النقطة الأخيرة هي الإعلام أصبح ورقة رابحة في صفوف أصحاب القرار، ولم يبدأ بالتوجه الإنساني، لم يبدأ بالتفكر به بعد. فغض النظر عن الحقائق والإيجابيات المتبلورة حول قضية الهجرة لن تدعم الإنسانية في شيء، بل ستسعى في تهميشها شيئا فشيئا مع مرور الوقت. شكرا فاطمة على هذا الحديث. سننقل الحوار الآن إلى الأستاذة نور التميمي. نور، بالفعل هل المهاجرين الآتين إلى هذه البلدان هم طوفان يهدد جميع القطاعات في هذا البلد، أم يمكن بالفعل أن يكونوا شمس يمكن أن تشرق على قطاعات مهمة يمكن توظيف هؤلاء اللاجئين بما يحملوه من حرف، من مهن، من خبرات، من خلفيات ثقافية؟ يعني أن لا يكون هنالك تمييط للصورة التي تحدثت عنها فاطمة، بل توظيف على شكل تنوع. اتفق مع فاطمه بكل الطرح اللي طرحته، بس لو نتكلم عن تضخيم الاعلام للارقام وهل فعلا في غزو، بنشوف ان الموضوع خرافه. لو ناخذ الارقام مثل ما هي، ممكن يتكلمون ان لو نتكلم عن امريكا كاكثر دوله مستقطبه للمهاجرين، عدد المهاجرين فيها 46 مليون، المبلغ الرقم ضخم صح؟ بس تعالوا نحطه في السياق الاخر، كم نسبه هالمهاجرين بالنسبه لسكان عدد امريكا؟ 13% فقط. هذه النسبة تمثل المهاجرين من 1970 لين 2017، يعني العدد مش هائل بالطريقة اللي صورها الإعلام. لو نتكلم عن فائدة المهاجرين اللي هي للبلد المستقبلة، طبعا الإعلام يحاول يغيب هالحقائق وما يتكلم عنها. المهاجرين يوفرون مثل ما قالت فاطمة سد عجز في الوظائف ذات المهنية العالية وساعات العمل الطويلة والأجر الزهيد. هذه الوظائف ليش صارت أصلاً متاحة أو عدم مرغوب فيها في المجتمعات المستقبلة؟ لأنها باختصار كانت نتيجة مشكلتين واجهت هذه المجتمعات. المشكلة الأولى أن هذه المجتمعات تعتبر من المجتمعات المسنة، فعدد المواليد فيها أقل من عدد الوفيات، فبالتالي صار عندنا ضعف في القوى العاملة الشابة اللي تؤدي إلى سد هذا العجز في المجتمع. وشغلة ثانية تتطرق لها أو تواجهها هذه المجتمعات أنها مجتمعات صار فيها هجرة داخلية. صارت سكان البلد الأصليين يرغبون في الذهاب إلى المدن الكبيرة لتوفر فرص عمل ذات جهد جسدي قليل وعائد مادي مرتفع، فبالتالي صار شنو؟ صار عندنا ضعف في القطاع الصناعي، في القطاع الزراعي والمهن التي تحتاج حرفية عالية. هني تجي أهمية المهاجرين. ليش؟ هم قاعد يحاولون يسدون هذه الثغرة، وبالتالي يساعدون في عملية تنمية البلد واقتصادها. يعني شلون عجلة التنمية هذه بتكتمل إذا احنا كلنا هاجرنا وصلنا في المدن وعزفنا عن هذه المهن الحرفية. تكلمنا عن هذا النوع من المهاجرين. في نوع آخر من المهاجرين اللي هم العقول المهاجرة، وهذه جدا جدا مهمة. لو هذه العقول المهاجرة ما حصلت البيئة الخصبة اللي يعني تخليها تبتكر وتطلع كل الطاقات اللي فيها، شلون هالكون أو هالعالم بيتطور؟ من أهمية احتضان العقول المهاجرة أن الدولة أولا مستقبلة لهم تستفيد منهم أولا بطريقة هائلة، لأن لو ناخذ بعد أمريكا كمثال 44% من علماء الطب هم مهاجرين، كما بعد 43% من علماء أو مختصين الحاسب الآلي من المهاجرين أيضا. بنحصل بعد أن المهاجرين يشغلون أماكن حساسة في وظائف جدا متخصصة، بالتالي نتائجهم أو فعاليتهم في المجتمع تعود على المجتمع كامل من ناحية علمية وطبية، وبالتالي بعد الاختراعات اللي هم يخترعونها والابتكارات تكون مصدرة من هذه الدول، فلهم عائد بعد اقتصادي على هذه الدول وتعطيها قوة اقتصادية وفي مجال التكنولوجيا والعلوم. في مجال آخر إذا بنتكلم عن نوع آخر من المهاجرين اللي هم المهاجرين اللي هاجروا هجرة قصرية، مغصوبين مش بكيفهم،
فهم مجبورين أن يتركون بلدهم لأن بلدهم في حرب، لأن بلدهم ما عندها البنية التحتية، ما عندها، أو حتى ثرواتها الطبيعية كانت مستنزفة من الدول المستعمرة لها. فهم نتيجة استعمار، الوضع اللي هم فيه ما كان اختيارهم، كان نتيجة أعباء تمت عليهم بسبب تاريخ ماضي، بسبب استعمار الدول ذيك لهم. فبالتالي مسؤولية الدول المستعمرة أنها تتحمل نتائج استعمارها إلى لحد ما تصير هذه الدول المتخلفة نامية وقادرة أنها توقف على تطور نفسها. نعم نور، بما يتعلق بالمبدأ الأخلاقي أو الإنساني، هل هنالك بالفعل مسؤولية إنسانية يجب أن تلزم بها الدول لتقوم بواجب تجاه هؤلاء المهاجرين؟ أتفق معك 100% بهالموضوع، لأن أول شيء في حق أو واجب على الأمم المتحدة في موضوع الحروب بالذات. فهم من دورهم أنهم يحلون السلم والأمان بين الدول المتحاربة، لأن تأثير الهجرة للاجئين ما راح يكون بس على الدولة نفسها، بيكون على الدول المحيطة لها. وشغلة ثانية بالنسبة لموضوع الحدود، احنا اللي حطيناها كبشر، احنا اللي رسمنا حدها الأرض، واحنا اللي قلنا والله هذا امتلاكنا وهذا شيء يخصنا احنا. بس الأرض بشكل عام هي ملك الجميع، كل البشر، كل إنسان في هالأرض له الحق إنه يعيش حياة كريمة ويكون عنده أقل شيء أساسيات الحياة. وهالشيء ما يحق للإنسان اللي متملكين هذه الحدود إنهم يمنعون أو يحرمون الآخرين بالتمتع بهذه الحياة. شكرا نور على هذه المداخلة. نود أن نتحدث مع الأستاذ فهد السبيعي عن قضية نحن وهم. الواضح أن كثير من البلدان وعبر تاريخها لديها تاريخ مشترك قوي مع المهاجرين، ولكن ما نشهده اليوم هو تعاظم لهذه النزعة إنجاز التعبير، نحن وهم. لا يوجد هنالك حجم واضح من الاندماج أو سهولة في هذا الاندماج. هل بالفعل ذلك يعود لبداية التعامل مع هذه الأزمة، وضع هؤلاء المهاجرين في هذا القالب، قالب من الصورة، قالب من الخوف وتأطير كما تحدثت فاطمة قبل قليل؟ شكرا ثائر على هذا الكلام. يمكن تعليقا على كلام الأستاذة نور بخصوص الهجرات، يعني هي يمكن تكلمت عن مجموعة من أنواع الهجرات، تكلمت عن هجرة العقول أو الهجرات البحث عن وظائف وتوفير فرص وظيفية، وكذلك هجرة القسرية اللي هي إجبارا وهروبا من حياة بائسة. يمكن السؤال اللي يراودنا، هل الهجرة التي نتحدث عنها اليوم احنا هل هي هجرة البحث عن حلم وتحقيق أحلام، أم هي هجرة الهروب من كابوس يحصل في بعض الدول من حروب ومآسي وأنظمة يعني سياسية ديكتاتورية؟ فإذا أردنا الحديث عن الشق الثاني من هذا، فبالضرورة راح نتكلم عن مشاكل حاصلة في هذه الهجرات وصراع مثل ما ذكرت ثائر، قضية هناك عزلة بين أو هناك فجوة بين المهاجر والمواطن. ويعني لا نستطيع أن نتحدث عن أن جميع المهاجرين لديهم وظائف، جميع المهاجرين لديهم أصلا صفات رسمية وشرعية داخل هذه الدول، وهذا يعني سوف يؤدي إلى عدة يعني مشاكل أو نتائج سلبية من جرائم. ويعني يمكن نتكلم عن كذلك المجتمعات التي المصغرة داخل هذه الدول، يعني راح يكون عندنا مجتمع داخل المجتمع ويمثل أقليات داخل هذا المجتمع يعيشون حياتهم بدون ما ينخرطون، ويكون مثل ما ذكرت قضية هم أو أنا ونحن. ولكن خلينا نترك هذه الأمور ونذهب إلى الأسباب الأساسية. اليوم يمكن السؤال الذي يعني يراود الجميع، من المسؤول عن عدم التكيف الموجود في هذه الدول وعدم الاندماج؟ من هو المسؤول؟ إذا ذهبنا إلى الأطراف المعنيين في هذا الموضوع، هل هو المهاجر أم المواطن أم هي عوامل خارجية؟ يمكن إذا أردنا الحديث عن المهاجر اليوم، إذا وركزنا على قضية الهجرة التي تكون بشكل مفاجئ وبشكل يعني كارثة معينة أو بسبب حرب أو صراع داخل هذه الدولة، عادة ما يكون هذا المهاجر أصلا مهاجر يعني غير مهيئ نفسيا إلى هذه الهجرة. وعندما نتحدث أنه غير مهيئ نفسيا لهذه الهجرة، إذن هذا المهاجر يعني ما عنده أي تقبل للثقافات، يمكن ما عنده معرفة أصلا حتى في اللغة، بلغة الدولة المهاجر إليها، ما عنده أي فكر يعني أو خلينا نقول إحنا قابلية إلى التقبل هذا. وإذا
اذا ذهبنا كذلك الى المواطن الذي سوف يستقبل هذا المهاجر، راح كذلك سوف يعاني هذا، او يعني سوف يعاني المهاجر، والمواطن سوف يمارس اتجاهه، يعني خلينا نقول احنا عدم وجود وعي اصلا في القضيه الانسانيه. يعني مثل ما ذكرت فاطمه ان قضيه الاعلام وكيف يسلط الضوء على القضيه بشكل سلبي، بان هذا المهاجر سوف ياخذ جزء من اموال الدوله التي هي من حق اصلا المواطن، سوف ياخذ هذه الفرص الوظيفيه، سوف هذا الشيء وهو عدم الوعي بالجانب الانساني، وكذلك عدم الوعي بثقافه المهاجر نفسه الذي يعني لا يوجد مرات عندنا تقبل هذه بسبب يعني هذه قلنا عدم الثقافه والوعي والادراك لهذه القضيه، قلنا بسبب اعلام او بغيره، قاعد يشكل عندنا الفجوه. عاده عندما تتشكل هذه الفجوه، تشكل هذه العزله، سوف يلجا هذا المواطن او عفوا المهاجر الى تشكيل مجتمعه والبحث عن شبيه له في ثقافته، في لغته، في حياته، في دينه، يلجا الى هذا الشخص. وعاده يعني اذا تكلمنا كذلك، اذا ذهبنا الى العوامل الخارجيه، نستطيع الحديث عن قضيه من القضايا ومن الامراض المزمنه في البشريه، الا وهي العنصريه والتخوف من الاخر. اليوم يعني يمكن احنا ما نريد ان نحمل المهاجر انه هو خايف على هويته وخايف على ثقافته فهو لا يستطيع الاندماج، ولا نريد ان نتحدث عن المواطن بحيث انه هو خايف على امواله وفرصه الوظيفيه ومستقبل ابنائه فلا يريد احتواء هذا المهاجر. ولكن هناك شيء اخر تماما، الا وهو العنصريه الموجوده في المجتمعات. لماذا نتحدث عن العنصريه؟ لان هذه الظاهره هي عدم الاندماج ليست محصوره على تعدد الثقافات، ان يكون المهاجر من ثقافه معينه ويكون الوطن او الدوله المهاجر اليها في يعني نقول في بقعه مختلفه، او هذا يكون في الشرق والغرب. هناك يعني عدم اندماج كذلك في دول من نفس الثقافه ومن نفس اللغه والدين وكذلك العادات والتقاليد، وتجد هذه الفجوه التي تحدثت عنها اخي ثائر. يمكن يعني احنا يعني نتساءل دائما هل من الممكن يعني محاربه هذه العنصريه وانعدامها في العالم؟ اكتشفنا في يعني من خلال الاعلام ومن خلال الحوادث والاخبار، اكتشفنا ان اصلا كذا في الدول المتقدمه هناك عنصريه، ولكن هي مخفيه خلف هذه القوانين، في تخوف من اظهارها، وعلى عكس الدول مثلا خلينا نقول احنا المتخلفه او دول العالم الثالث الذي تظهر هذه العنصريه، فهي موجوده فعلا. هذا المهاجر يعاني. ما يعني انا اختلف مع كلام الاستاذه نور في قضيه ان هل هو يحصل على وظائف ويلبي حاجات. هو بالفعل يعني هو لو حصل على وظائف يعني بالعكس سوف يتمسك بهذه الوظيفه، وسوف يكون انا اعتقد انه هو محافظ على القوانين وبعيد عن الجريمه بسبب عدم يعني المعاناه التي يعانيها اصلا كمهاجر. هو يعني جاي من دولته لكي يعني يتمسك بالامل الموجود، ولكن المصيبه التي يعني عاده تحدث ان هذا يعني لا توفر له وظيفه اصلا كريمه، لا توفر له حياه كريمه، فسوف يلجا الى يعني طرق غير شرعيه في الحفاظ. يمكن اختم يعني بفكره او بسؤال تساؤل يمكن. تمام، بتجاوبنا ايضا على سؤال فهد مرتبط تحدثت بان القوانين تمنع ممارسه هذه السلوكيات او هذا العداء تجاه المهاجرين، ولكن بدانا نرى مؤخرا ان هنالك صعود ليمين يسيطر على الحكم او يسيطر على السياسات في بعض الدول. فهل هنالك تخوف من تعديل حتى هذه القوانين لتصبح تسمح لظهور مثل هذه النزعات على شكل خوف او على شكل تحسب او على شكل لربما بعض العناوين التي تكون تحت بند حماية المواطنين او حماية المصالح البلد او ان البلد اولا؟ بالفعل يعني احنا اليوم لما نشاهد الدول المتقدمه والدول الحضاريه التي لا تستطيع ان يعني تظهر عنصريتها بشكل يعني قلتهم صارخ، وان شاهدناه بشكل يعني واضح يمكن في الفتره الاخيره في بعض الدول المتقدمه، ولكن هي تخفي هذه العنصريه من خلال هذه القوانين بحيث ان هي تظهرها للمواطنين على انها هي حفاظ على حق المواطن وحفاظ على مستحقاته، ولكن هي بالفعل هي تخوف من المهاجر بشكل واضح تماما. يمكن يعني احنا قلنا في النهايه نتساءل من هو المسؤول عن عدم التكيف او عن هذه الفجوه؟ هل المهاجر هو مطالب انه هو يتعلم ويتنازل عن جميع مبادئه وعن هويته لكي يعجب المواطن
في الدولة الأخرى ويتقبلها المواطن، وأعتقد في النهاية لن يتقبلها أصلا بسبب يعني قلنا لأن في النهاية هي ليست عملية اختلاف ثقافات، وإنما هي عدم يعني هي نزعة بشرية إلى أن يكون تكوين الناس كطبقات موجودة داخل هذه المجتمعات. يعني يمكن التحدي الذي يعني يصب في داخل يعني داخل محور المهاجر، هل من الممكن أن يكون المهاجر يعني متقبل ومندمج داخل المجتمع ومحافظا على هويته وعلى ثقافته وحياته؟ شكرا فهد على هذا التشخيص لوضع المهاجر. نود أيضا أن ننتقل إلى كيارا الآن. كيارا، واضح بأن المهاجر أصبح في دوامة مفرغة أو في حلقة مفرغة، ما دام هو يحاول وهذه المحاولات لا تلقى أي صدى، هذه محاولات الاختراق لهذا المجتمع المضيف، فبالتالي هو لن يحصل على وظيفة، فبالتالي هو سيكون ضمن سياق مجتمعي أو مستوى مجتمعي محدد لربما يتسم بالفقر. هذا المجتمع عادة يكون عرضة لغزو أو لاستهداف من قبل جماعات منحرفة، كنا نتحدث عن جريمة أو نتحدث على مخدرات وما إلى ذلك. لذلك لن يكون هناك نافذة لهذا المهاجر، سيبقى فقيرا، لن يحصل على وظيفة، سيبقى فيه عديد من الصور السلبية التي تعتبر مادة دسمة مؤخرا لبعض البرامج السياسية وأحيانا لبعض المواد الإعلام. نود أن تحدثينا، هل بالفعل المواطنين يخافون من المهاجرين لأن الإنسان كما يقال عدو ما يجهل، وليس هناك فرصة للاحتكاك؟ المهاجر يصطدم مباشرة مع السياسات ومع القوانين. شكرا ثائر. بس حابة أعقب على هاي نقطة التخوف من الآخر أو الخوف من الآخر والغريب. هلأ فعليا برأيي أنه التخوف من الآخر ليست قاعدة موجودة في جميع المجتمعات، فعبرت مثلا مجتمعات أوروبية كثيرة اللي بتزعم حكومتها الآن أنها بتعاني من أزمة هجرة بقبولها وبترحيبها للمهاجرين وللاجئين، كما في ألمانيا أو بفرنسا على الحدود الإيطالية. وفي برضه مدن تقبلت الاختلاف وتقبلت الغريب لدرجة أنه أصبحت جزء من هويتها. مثلا تعرف لندن بالميلتينج بوت، بوعاء انصهار ثقافات مختلفة. ثاني نقطة بخصوص الاختلاف هو أو بالخوف من الاختلاف، هي أنه نحن بنخاف الغريب أو المختلف نتيجة الخوف من المجهول أو الغير مفهوم والغير معروف، اللي بتعزز بمفاهيم مسبقة عنا إياها وصور نمطية موجودة، اللي ممكن إنه نحن نواجهها ونغيرها عشان تتغير النظرة. فمثلا في مؤسسة خيرية على جزيرة ليسبوس اليونانية قامت بجمع فرد من المهاجرين مع فرد من المهاجرين اللاجئين مع فرد من السكان المحليين عشان يتعرفوا على بعض ويفهموا الأسباب الدافعة اللي دفعت هذا المهاجر إنه يلجأ لهاي البلد ليسعى لحياة أفضل. فهاي ممكن أن تغير الصورة يعني تقدر تتخلى عن هاي، يقدر المجتمعات المحلية يتخلوا عن هاي النظرات السلبية وهاي الصور النمطية الموجودة. وطبعا زي ما ذكرنا حكينا عن العوامل الخارجية اللي هي تأثر الخوف أو تعزيز هذا الخوف وهاي المشاعر والعواطف الموجودة بالمجتمعات المستقبلة نظرا للتأثير بالخطاب السياسي الشعبوي. فزي ما حكينا في عنا الإدارة الأمريكية اللي بتسمي المهاجرين القادمين من هندوراس ومن أمريكا اللاتينية باجتياح أو غزو، اللي هو مش صحيح زي ما حكت نور. أو مثلا ديفيد كاميرون رئيس الوزراء البريطاني السابق اللي سمى اللاجئين القادمين من البحر المتوسط بسرب قادم من البحر المتوسط. فهذا شيء طبيعي إنه يخلق الرعب والخوف بنفوس هاي المجتمعات المستقبلة، بس طبعا ما بيبرر تشريع سياسات غير إنسانية. وزي ما حكينا أو يعني النقطة اللي حبيت أوصلها هي إنه هذا الخوف ممكن إنه يعني نتخذ جهود كحكومات وكمجتمعات محلية إنه نتخلص منه أو نقلله ونتحكم فيه نوعا ما. فمثلا برضه بتأثر زي ما حكت فاطمة اللي هو الأحداث اللي بتسلط عليها وسائل الإعلام، زي مثلا الجرائم أو حوادث التحرش والاغتصاب اللي هي فعلا نادرة، وزي ما حكيت ما بتبرر تشريع سياسات غير إنسانية. هلا بس بدي أعقب على نقطة المجتمعات المغلقة. لا برأيي هاي المجتمعات المغلقة أو الجتوات اللي بتتكون بالمجتمعات المستقبلة هي ناتجة عن توزيع سكاني طبيعي،
بتاثر بمستويات الدخل نتيجه لعدم مقدره هدول المهاجرين انه يدفعوا نفس الاسعار اللي بيدفعوها المجتمعات المحليه. فبرضه هذا ناتج عن اهمال الحكومات المركزيه لادماجهم بنفس المناطق اللي فيها تركيز مجتمعات محليه. هلا برايي انه هاي المجتمعات المغلقه لازم نتذكر انه هي محطه، هي مش نهايه، هي نقطه بدايه لدعم المهاجرين، لدعم اندماجهم وتجانسهم بالمجتمعات. فاغلبيه المهاجرين من لاجئين، من مهاجرين اقتصاديين، وحتى المهاجرين الغير الشرعيين هم شباب بيمتلكوا طاقات وروح رياديه وابتكار فيهم يخرجوا من هاي المجتمعات المغلقه ويندمجوا بالعالم في حال توفير ووجود سياسات داعمه لتنميتهم ولتعليمهم وكذا. مثلا حول نقطه اللي انت ذكرتها بعدم تعلمهم اللغه وعدم تقبلهم للثقافات المحليه، ففعليا اغلبيه المهاجرين مستعدين انه يتعلموا هذول اللغات، بس ما عندهم الوقت ولا الموارد ولا حتى المعلومات الكافيه عن توفر هاي الفرص، فبالتالي بصعب عليهم ذلك. يارا إذا سمحتي، تفضل. هنالك جانب آخر يعني أحب أن نتطرق إليه، وهو هذا المهاجر، هل هنالك فائدة لبلده الأصل أو بلده الأم يتحقق؟ نحن تحدثنا عن فرص سيقدمها إضافة للبلد الذي ذهب إليه مهاجرا، هل هنالك شيء إيجابي يمكن أن يعود إلى البلد الأم؟ 100%. هلا فعليا تعتبر العوائد الماديه او ما بنسميها بالريميتنسز، الحوالات، من ركائز اقتصاد دول الام او دول المنشا. فتعد مثلا هي زي مثلا ان الفلبين، اثيوبيا والصومال اللي بتعتمد على المصادر على العوائد الماديه اللي جاي من المهاجرين. فتعتبر هي فعليا مصدر اكثر استقرارا من المساعدات الانمائيه الرسميه. بقدر البنك الدولي انها تقدر ب3 أضعاف مقدار المساعدات الانمائيه الرسميه. وطبعا على مستوى الاسره هاي العوائد الماديه بتسمح للاسره انه تدخر، تستثمر بمشاريع اخرى، وبرضه مما بخفض من نسبه عماله الاطفال زي بالفلبين ونسبه الفقر بهاي الاسر يعني داخليا. وطبعا بخصوص يعني اثرهم على دول الام، اغلب المهاجرين او في يعني فئه من المهاجرين من اللاجئين والمهاجرين الاقتصاديين، في منهم بيعودوا لوطنهم بيستفيدوا من الفرص الموجوده بالخارج عشان يبنوا حالهم وعشان يفيدوا وطنهم، وفي غيرهم طبعا بيقوموا بمشاريع لافاده اقتصاد وتنميه دول الاصل. مثلا في منهم بيشاركوا بعمليات او باستثمارات، عمليات اعاده اعمار الدول اللي عانت من الصراع، او مثلا بيشاركوا في الحوارات الوطنيه زي بالصومال او بعمليات السلام. وبخصوص المشاريع فعندنا مثال اللي هي جمعيه التعاون الفلسطينيه اللي اسست سنه 1983 بعد تجمع الجاليه المهاجره الفلسطينيه، وقرارها بانه بدهم يدعموا تنميه المجتمعات الفلسطينيه في الداخل وفي المخيمات اللاجئين بالشتات. ولهلا بتوقع مستثمرين اكثر من 660 مليون دولار في مجالات تمكين الشباب، التعليم، الثقافة وغيرها اللي بتعود على هاي المجتمعات في فوائد هائلة. شكرا كيارا على هذا الحديث اللي شخص أيضا جانب آخر من جوانب هذه الهجرة. أود أن أعود مباشرة إلى فهد. تحدثت كيارا أن هنالك إهمال من قبل جهات يفترض أن تكون مسؤولة عن هذا الاندماج، يفترض أن تكون مسؤولة عن ترسير هذه الهوة ما بين الآخر ونحن، فأنا لا أعرف الآخر لذلك أصبحت معاديا له مع شيء من التحريض إنجاز التعبير من برامج سياسية أو محتوى إعلامي. مسؤولية من؟ وهل سنحصل على نتائج إذا ما كان لدينا برامج من هذا النوع؟ يعني الواحد ما يحب يكون سلبي إلى هذا الحد، ولكن الواقع يفرض يعني كلام مختلف تماما عن اللي ذكرته كيارا. قضية أن اليوم احنا لا نريد أن نتحدث عن الحالة الطبيعية في المواقف العادية. هناك خطاب موجود في المجتمعات أن احنا نتقبل الآخر وهذه الخطاب، ولكن نريد أن نتحدث عن الحالات التي تحدث يعني في حالة حدوث مشكلة أو في حالة حدوث أي شيء. وعندنا يعني يمكن دليل كان قريب قبل تقريبا سنة، قضية يمكن اللاعب مسعود أوزيل، وكيف لوهلة ظهرت يعني عنصرية
الانتجاء، مع ان هذا يعني نفترض ان هذا يحمل جنسيه وعنده وظيفه وعنده مال وعنده لغه وعنده حياه داخل هذه الدوله. لماذا فجاه لوهله اكتشفنا عند سقوط او فشل المنتخب في هذه المنافسه ظهر الخطاب العنصري ان نحن بسبب كثره اللاعبين المهاجرين او يعني عدم وجود اصول يعني او عدم وجود اشخاص ذو اصول في هذه الدوله بسبب هؤلاء. اذا النفس موجود، يعني سواء حاولنا توفيره، يعني محاوله الاعلام لا نريد ان يعني نتحدث عنها ان هي محاوله جدا سيئه، ولكن لا يمكن ان يعني نصل الى ان المواطن مواطن، يعني سواء بغض النظر عن موطن الام او بغض النظر عن الاصل في هذا المواطن، لان هذا الطرح موجود يعني منذ يعني فتره. هل المطلوب فعليا ان يكون هناك اندماج نهائي؟ يعني فكره الاندماج بحد ذاتها هل هي تعتبر هدف مطلوب او هي المعيار الاعلى، ام بالفعل يمكن ان يكون هناك شيء من الخصوصيه وحقوق اساسيه لهؤلاء الاشخاص، وليكن هناك شيء من التنوع كذلك؟ ام لديك وجهه نظر اخرى بما يتعلق بهذا الجانب نور؟ لانه انت كنت تحدثتي عن قضيه انه لديهم ثقافه ولديهم اضافه لهذا المجتمع. ما المانع انه يكون المهاجر محتفظ بثقافته وبحريته الشخصيه باعتقاده الديني او باي يعني شلون يرسم هو حياته، مثل ما اي انسان مواطن طبيعي له الحق انه يعيش حياته بالاسلوب اللي هو يبي. ليش نحرم المهاجر من هالحق؟ ليش نجبر عليه امور معينه انه تصير يعني يتملص من هويته الاصليه عشان يكون في قالب المجتمع اللي هو فيه؟ هذا ما يمنع هالكلام انه هو يحتاج انه يندمج في المجتمع عشان يكون جزء فعال فيه، لان بالنهايه في نظره سلبيه عن المهاجرين مثل ما نقول انهم هم يجون بس يستنزفون طاقات البلد، يجون ياخذون من خيراتها ويروحون. بس بالفعل اصلا لو نشوف الارقام والواقع بنحصل ان المهاجر يدفع ضرائب مثل غيره مقابل مقابل الاجر الزهيد اللي هو ياخذه مقابل ساعات العمل الطويله اللي يشتغلها. فبالنهايه احنا ما نشوف اصلا تمييز من الدوله على المهاجر نفسه. في تمييز يعني شوي خفيف بس مش تمييز بمعنى انه انت ما تدفع ضرائب مثلك مثل غيرك، لا، يعني مش امتيازات نعطى عليهم. تمام نور. الحوار نود ان نعيده الى فاطمه. فاطمه، بما يتعلق بقضيه ان هذا اللاجئ بالفعل او هذا المهاجر بالفعل هو لم يقم كما هو ظاهر بمأزق كبير للبلدان التي ذهب اليها. اذا ما تحدثنا عن اقتصاديات، هل هنالك بالفعل اقتصاديات قد انهارت او بلدان قد شكل لها الموضوع ازمه قاتله شكلت انحدار في المؤشرات الاقتصاديه في البلد؟ بل على العكس ثائر، الإحصائيات تقول أن هؤلاء المهاجرين قد ساهموا في دعم اقتصادات كثير من الدول. تعقيب على نقطة نور عن الدول المستقبلة للكفاءات الشبابية لتغطية العجز في هذه الدول، لدينا دول الخليج تستقطب الكثير من العقول المهاجرة، كثير من ذوي الكفاءات لدعم الاقتصاد الوطني، وبنفس الوقت هذا سيؤثر على الأجيال القادمة، الجيل الثاني والجيل الثالث، كلها مخرجات كفؤة للدولة نفسها، والمهاجر بنفس الوقت استفاد ماديا. تعقيب آخر على نقطة فهد عن المجتمعات المغلقة، الإعلام يصور لنا المجتمعات المغلقة أنها مصدر تهديد في الوطن نفسه، ولكن ممكن نشوفها من نظرة أخرى اللي هي نظرة اقتصادية. المجتمعات المغلقة كونت ثقافات جديدة في هذه الدول، صار عندنا سياحة موجهة لهذه الأماكن. عندنا على سبيل المثال الأحياء الصينية، من سيذهب إلى نيويورك أو لوس أنجلوس أو لندن ولن يذهب إلى هذه الأحياء؟ أصبحت جزء من ثقافة الدولة، أصبحت جزء من الدعم الاقتصادي الغير موجه لهذه النقاط. أيضا تحدثت كيارا عن الحوالات المالية. الحوالات المالية يصورها الإعلام أنها سوء استغلال اقتصادي من قبل المهاجر نفسه في الدولة التي يعيش بها، ولكن هذه أحد حقوقه البسيطة التي يستطيع التمتع بها كما ذكرت نور حال أي مواطن طبيعي. تمام. إذا الختام مع كيارا في هذا الحوار، هل بالفعل هذه الحوالات تكون انعكاس لعدم اهتمام هذا الشخص في البلد الذي يوجد فيه، وكأن هذا البلد يعني أنا بحاجة أن أخذ منه قدر المستطاع لكي لا أعكسه أو أمثل ردة لهذا البلد بتنمية، أمثل استثمار، بل أخذ وأصدر، وهذا يشكل استنزاف. هل هذا يحدث على أرض الواقع؟ فعليا لا، هذا لا يحدث على أرض الواقع. بالعكس توجد معظم المهاجرين بيجوا زي ما حكيت متقبلين،
ثقافات الدول اللي مستقبلتهم، وبرضه بيستفيدوا من هاي المساحات الحرة الموجودة في المجتمعات المستقبلة عشان ينشروا قضاياهم. فكتير من المهاجرين سواء كانوا لاجئين، سواء كانوا مهاجرين اقتصاديين، أو حتى المهاجرين الغير شرعيين، عانوا من اضطهاد، سواء كان هذا اضطهاد سياسي، اضطهاد اقتصادي وغيره. فبوصلوا على المجتمعات المستقبلة وبيرفعوا وعي المجتمعات، بيأثروا على الرأي العام للمجتمعات، وممكن حتى يأثروا على السياسات الحكومية. فمثلا عندنا مثال نادية مراد اللي هي اليزيدية العراقية اللي هربت من الحياة تحت وطأة داعش، لجأت لألمانيا وبدأت بحملات توعية حول موضوع الاتجار بالبشر والعنف القائم على أساس النوع الاجتماعي والجنسي أثناء الصراع، مما زاد من الدعم الدولي وحملات المناصرة عالميا لناجين العنف الجنسي ولهاي القضايا. وطبعا قوتها وشجاعتها بنقل قصتها والتجارب اللي مرت فيها للمنصات العالمية فوزها بجائزة نوبل للسلام هاي السنة. أما على مستوى السياسات فبرضه بيأثروا في الدول المستقبلة. فعنا مثال اللي هي إلهان عمر ورشيدة طليب، إحداهما لاجئة والأخرى من عائلة مهاجرة، بيستطيعوا انه ياثروا ويعلموا بالضبط بيوصلوا بالانتخابات للكونغرس. نعم، اذا حضورنا الكريم واضح بان المشهد قد اكتمل شيء من صورته حول العالم، المهاجرين ووضعهم، كان البيئات المستضيفه، البلدان الام، اما وضع المهاجر بحد ذاته. نرغب ونتشوق الى اثاره مزيد من النقاط، تسليط الضوء على ايضا محاور لربما كانت تعليقات او اضافات على ما كان. الأسئلة ستكون على شكل جولات، سنأخذ جولة أولى من الأسئلة ومن ثم جولة ثانية، وإن كان الوقت يسمح سنتيح الفرصة لأكبر عدد ممكن من الأساتذة الموجودين في هذا الحوار. ننتظر وجود مايكروفون ومن ثم نبدأ بتوزيع الأدوار على الحضور. نعم، موجود مايكات لن نحتاجها. تمام، إذا مع جولة من الأسئلة الأستاذ تفضل. نزار، إذا تكرمتم يكون السؤال بداية بالتعريف عن الشخص ومن ثم السؤال الذي يود. عبد العزيز الحر، مدير المعهد الدبلوماسي وزارة الخارجية. أول شيء نهني سعادة السفير الأولى الخاطر على أن منتدى الدوحة بنسخته الجديدة. أيضا نهني مؤسسة قطر ومنتدى الدوحة على هذه الشراكة الاستراتيجية ونتمنى لكم إن شاء الله التوفيق. ملاحظتين أساسيتين فقط في العرض اللي قدم. تم تصوير مشكلة الهجرة على أساس أنها مشكلة بين مهاجر ومواطن، وتم التركيز على هذه القضية بشكل كبير. هل بالفعل المشكلة اللي أمامنا مشكلة مواطن مهاجر مضطر للهجرة ومواطن عنده مشكلة في استقبال هذه الهجرة، ولا هي مشكلة حكومات اضطرت هذا المهاجر للهجرة وحكومات وضعت عوائق لاستقبال هذا المهاجر ووسيط إعلامي مسيس في النص فيما بينهم إما موافق أو معارض؟ القضية الثانية أيضا صار في تشويش في مفهوم المهاجر. هل العمالة الاحترافية أو العمالة المهنية حتى بالمستويات المتدنية هذا نسميه مهاجر ولا له مصطلح آخر؟ فما هو مفهوم الهجرة أو من هو المهاجر كدفنشن على أساس بس نكون على نفس الصفحة؟ ويعطيكم العافية. سعيد بهذه الوجوه الشابة، سعيد بهذا الطرح، سعيد بهذه الثقة اللي موجودة على الستيج. أنتم مستقبلنا وأتمنى لكم إن شاء الله كل التوفيق. شكرا أستاذ عبد العزيز. نذهب إلى الصف التالي، سنكون موزعين الحوار. تفضل أستاذ. السلام عليكم، عادل مرزوق. عندي بس سؤال وملاحظة. السؤال أو الملاحظة الأولى هي إشكالية العنوان نفسه. مفهوم الهجرة أو المهاجر ليس لاجئ، فبالتالي في خلط من قبل الزملاء المتحدثين وهو مثير للاستغراب شوي. المهاجر ليس لاجئ واللاجئ ليس مهاجر. اللاجئ هو شخص خرج من بلده لأسباب أمنية، لأسباب حرب مثل النازحين السوريين أو مثلا المستهدفين في مصر، في أي دولة أخرى تشهد أزمة أو صراع.
بالتالي هؤلاء ينطبق عليهم مفهوم اللاجئ، ولهم حقوق ضمنتها اتفاقيات دولية، وهناك دول تلتزم فيها وهناك دول لا تلتزم. وأيضا إشكاليات هذه الفئة مختلفة تماما عن المهاجر. المهاجر هو شخص ترك بلده وذهب إلى بلد آخر. أشبه هنا بالخلاص الفردي. إذا كنت سأستعير كلمة الخلاص، هناك خلاص جماعي داخل الدول، وفي دول وصلت فيها الحالة إلى أن الدول فاشلة إلى مستوى كبير، فيلجأ الأفراد المقيمين فيها إلى ما يسمى بالخلاص الفردي عبر الهجرة والعمل في بلد آخر. فلاحظت أنه في خلط شوي شديد في المداخلات. النقطة الثانية هو عتب وسؤال. في 3 خليجيين على المنصة لم يتحدثوا عن المهاجرين الأجانب في الخليج. هؤلاء طبعا دول الخليج جميعا ترفض اعتبارهم مهاجرين، تفضل تسميتهم بالعمال الأجانب. وهذا الخلاف أو هذا الجدل يدور حتى في منظمة العمل الدولية حول موضوع هل المقيمين في الخليج هم عمال أجانب أم مهاجرين. طبعا المهاجرين لهم حقوق فيما يتعلق بالتجنيس، حقوق سياسية، حقوق حتى المشاركة في الانتخابات البلدية على سبيل المثال. بالتالي أريد تعليقهم على موضوع نعم. العمالة الأجنبية. شكرا. وضحت الفكرة أستاذ عادل. نعيد إلى هذه الجهة. تفضل أستاذ. السلام عليكم. شيخ هاني فتى من موريتانيا. أولا أحييكم على الحديث الشيق والمعلومات المفيدة بخصوص الموضوع. وطبعا كانت عندي أسئلة بخصوص تعريف المهاجر، يعني أتمنى أن عندما يتم الإجابة عنها. تحدثتم عن هجرة العقول والهجرة للبحث عن وظائف أو حياة كريمة. طبعا في بعض الدول خاصة يعني أتحدث عن العربية بسبب طبيعة نظام الحكم أو بسبب غياب رؤية تسعى لتطوير الوطن أو حتى توفير حياة كريمة للمواطن لتفادي فكرة الهجرة أصلا. لذلك أغلب الدول العربية وخاصة بعض دول المغرب العربي، أعطيتم مثال من تونس، فكرة الهجرة هي الفكرة تراود الشاب منذ البداية، يعني ربما حتى لا يكمل دراسته عندما يجد فرصة الهجرة سواء في الابتدائية أو الإعدادية إلى آخره. طبعا هو السبب الأكبر هو غياب أخص بالشباب لتنفيذ أفكارهم والإبداع في مجالاتهم، وهذه طبعا خيارات تكون موجودة في دول الخليج، ولذلك نشكر قطر على احتضان الشباب العرب والعقول العربية. كملاحظة أخيرة، بما أني موريتاني، أشكر قطر على عدم معاملتها بالمثل مع المقيمين الموريتانيين، ولذلك لم يتأثروا بموقف نظام حكمهم ونظام الحكم في موريتانيا، وهذه سنة حسنة أرجو أن تقتدي بها بقية الدول يعني حتى لا يتأثر المواطن بالمواقف السياسية. وشكرا لكم. شكرا هاني على هذه المداخلة. سنبحث عن مداخلة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أهني جميع الحقيقة المتناظرين. أخي ثائر أهنيك على سلامة اللغة العربية. أخي فهد، أختي نور، أختي فاطمة، أختي كيارة، ما شاء الله عليكم رائعين. لعلي أعلق فقط على ما ذكره أخي من موريتانيا، وإذا تسمحي لي سعادة الشيخ هند يعني أذكر هذا الشيء، لكن أنا أظن أنه في دولة قطر ستظل دائما حاضنة لجميع الأخوة العرب، لن تفرق يوما من الأيام بسبب اختلافات سياسية بين عربي وعربي وبين إنسان حتى وإنسان. ويعني لا نأخذ الأفراد بجريرة أنظمة أو دول أو توجهات سياسية. سؤالي للمتناظرين جميعا، لعلي لاحظت أن الجميع يستبطن نموذجا واحدا فقط من الهجرة، وهي هجرة العربي المسلم إلى سياق مختلف في الأغلب هو غربي غير إسلامي. طيب ماذا عن الهجرات ما بين الدول العربية على سبيل المثال أو الإسلامية؟ حتى تركيا تستقبل أعداد كبيرة بالملايين، الأردن كذلك ومنها أخي ثائر، لبنان وعدد من الدول. في هذه السياقات سؤال الهوية أو سؤال الهوية في هذه الحالة يعود سؤالا مختلفا، لأنها هوية تأخذ شكلا ربما وطنيا أكثر وليس شكلا دينيا. وكذلك فكرة ثنائية الفقير والغني. طيب في بعض السياقات الأخرى هم يذهبون إلى مجتمعات أصلا تعاني
اقتصاديا واجتماعيا، وهي تريد من يمكن شبابها اجتماعيا. فقط أحببت أن ألفت النظر لهذه النقطة. شكرا لك على هذه المداخلة. سؤال أخير في هذه الجولة، نرغب في عنصر نعم تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكركم على هذه صراحة المناظرة القيمة والتي استفدنا منها كثيرا حقيقة. اسمي سعيد أبو بكر أحمد من دولة تشاد، وهي دولة غير عربية، لكن الإشكالية الكبيرة الآن التي أود أن أتحدث عنها هي سبب وعامل رئيسي جدا. إذا قارنا الدول التي يعني عندها مهاجرين يذهبون إلى أوروبا مثلا، لوجدنا أن الدول المستعمرة من فرنسا أكثرها هي التي يذهبون للجوء، سواء في سوريا مثلا، مالي، السنغال، كوت ديفوار، كاميرون، تشاد، يعني هذه الدول كلها يذهبون للجوء إلى هناك. هناك عدة عوامل وأسباب تجعل هؤلاء الأشخاص يهاجرون من إفريقيا إلى أوروبا. لو كانت هناك قيم الحرية والعدالة الاجتماعية متواجدة في أوطانهم وفي بلدانهم، ولا يوجد استبداد سياسي، هذه العوامل كلها قد تؤهل الشباب لعدم خروجهم من بلدانهم. لكن السبب الرئيسي الآن عندما ندع المشكلة الأساسية ونذهب إلى لماذا يهاجر الشخص أوروبا ولماذا، لوجدنا أن السبب الرئيسي أنه عدم توفر قيم الحرية والعدالة والكرامة الاجتماعية. مثلا الواحد ما يستطيع أن يدرس، ليس بوسع أن يأكل، أن يشرب، عندما يمرض لا يذهب إلى المستشفى ويعالج بصورة إنسانية كريمة، لا يمنح من الدولة أي شيء، الكبار السن، الأطفال الصغار. الآن مبادرة تعليم مليون طفل عربي، هذه المبادرة القيمة التي أطلقتها دولة قطر والتي تستفيد منها جميع الدول الأفريقية الناطقة باللغة الفرنسية في جنوب الصحراء، ما هي إلا مبادرة أساسية جدا للنهوض بهذه المجتمعات. حقيقة الدول المستعمرة هي بحد ذاتها، الاستعمار هذا هو الذي دمرنا وأكل الأخضر واليابس. وكما قال شاعرنا الكبير عيسى عبد الله: ويسكت التآخي مع الشرق فينا، ضو الضاد هم أهلنا والقبيل، إذا عد من يصطفيهم عميلا فإني إذا دون شك عميل، وإيثارهم ليس أمرا محالا، ودادي فرنسا هو المستحيل. شكرا من الشات، ختامها مسك بالمداخلات. نود أن نبدأ الإجابة، لكن اسمحوا لي أن أجيب عن بعض النقاط التي تتعلق بالتعريفات في هذه المناظرة وهذه الحوارية. موضوع الخلط بين اللاجئين والمهاجرين، لا يوجد خلط. نحن تحدثنا في البداية أن مفهوم المهاجرين من منظمة الهجرة الدولية يضمن اللاجئين كأحد أنواع المهاجرين. إذا تصنيف المهاجرين كعنوان يندرج تحته مجموعة من الأوصاف، منها المهاجرين للعمل، منها اللاجئين، ومنها المهاجرين غير النظاميين. هذا أيضا يتفق مع تعريف الاتحاد العالمي لجمعيات الصليب الأحمر والهلال الأحمر الذي يتحدث عن اللاجئين كجزء من المهاجرين. لذلك هذه القضية لم يكن بها خلط، وإنما هكذا هو السياق العالمي، على الرغم من أنه لا يوجد هناك تعريف متفق عليه دوليا أو مجمع عليه بالكامل تجاه هذا الموضوع. مؤخرا هناك حديث عن إعلان نيويورك للاجئين وإعلان نيويورك لمهاجرين، ولكن هذا تم إقراره ب 2018 لكي يتم العمل عليه. إن شاء الله يكون هنالك صيغة تتجنب الإشكالات التي تم إثارتها. أود أن أعرف إذا كان أي من الأشخاص يود أن يجيب أولا على الأستاذ عبد العزيز حول أن المشكلة هي مشكلة حكومات، حكومة مصدرة نتيجة ضغوطات، إشكالات، استبداد، وحكومة مستقبلة تثير المخاوف وتحاول أن ترعب هؤلاء. تفضل. شكرا على سؤالك أستاذ. فعلا الحكومة زي ما حكينا بتأثر على نظرة المجتمع وعلى الرأي العام للمجتمع. فنحن أعطينا مثال أو تكلمنا كثير عن الخطاب السياسي الشعبوي، بس إذا بنطلع على أثر الخطاب السياسي الإنساني في ألمانيا مثلا، كانت في دراسة من قبل مركز السياسات للهجرة أثبتت بأنه ارتفعت نسبة تقبل المجتمعات ونسبة يعني الرأي العام للمتقبل لاستقبال المهاجرين واللاجئين خاصة نسبة 9% ما بين 2014 و2017، نظرا للخطاب السياسي الإنساني اللي المستشارة أنجيلا ميركل كان عندها إياه، ونظرا لدعوتها لافتتاح الحدود وتشجيعها على التضامن مع اللاجئين اللي عم بيوصلوا. شكرا
كيارا. هناك تعقيب سريع من فاطمة على ذات السؤال. مرحبا، شكرا على السؤال دكتور عبد العزيز. بخصوص القضية أنا أشوف أن الفطرة الإنسانية تساعد على تقبل الشخص الآخر، تقبل أي كائن كان على وجه الأرض، ولكن العنصرية أصبحت مكتسبة من قبل الإعلام المدسوس والسياسات التي تسعى لأن تصبو لغايات لا تتماشى مع الإنسانية الأخلاقية بشكل عام. شكرا فاطمة. فهد، عندك إجابة حول قضية الأجانب، المهاجرين الأجانب في دول الخليج، خاصة وأنك تحدثت أن هنالك أحيانا ثقافات متشابهة تبرز فيها بعض الإشكالات. يمكن يعني لو نقسم المشكلة الأساسية إلى ما هو سبب الهجرة، يمكن سبب الهجرة مثل ما ذكر الدكتور قضية أنه هو يبحث عن حياة أفضل، أو هو سبب يعني نقول إحنا خلينا نقول إحنا مشكلة حكومات. أما سبب عدم التأقلم الداخلي والمشاكل هذه المرحلة الثانية، هو بعد ما هاجر ما هو سبب عدم التأقلم؟ ممكن يكون في جزء من المشكلة يكون لا متعلق بالشعوب. قضية أن هل كل النماذج اللي ذكرناها أستاذة لولو هل هي كلها يعني متعلقة بالشرق والغرب واختلاف ثقافات، أم هم إحنا في دول يعني في الثقافات المشتركة هناك كذلك فجوة؟ يمكن أنا ذكرت خلال سياق كلامي أن هناك بالفعل هناك فجوة من خلال بسبب يمكن حب الإنسان إلى فكرة يعني تقسيم الناس، او ان انا يكون مميز عن غيري. يعني حتى في المواطنين الاصليين نفسهم نجد ان هناك كذلك تمايز وذكر بعض الامور التي يعني علاقتهم ليس لها اي علاقه في المجتمعات. يقول لك والله انا كنت اقدم منك، انا جاي الدوله هذه من السنه الفلانيه او من وهذا كله يعني علاقتهم يؤدي الى وجود هذه الفجوات وتقسيم الناس، وكانها انا اعتقد انها ما ادري نزعه بشريه موجوده يعني سواء في المجتمعات المتقدمه ام المجتمعات المتاخره. نعم، هنالك ايضا كامل الاستاذه سعاده الاستاذه لولو الخاطر حول قضيه هجره العربي المسلم، بان هناك هجره بالفعل بينيه نبني على فكره اللي تحدث عنها فهد، وان هنالك ثنائيات بالفعل تحدث في هذه البيئات. هل ارهقت هذه الدول من هذا الشيء ام انه لديها فرصه ايضا ان صحيح. يعني اتفق مع كلام الساده لولو. الفكره هني وين جات؟ يعني اول شيء اللاجئين اللي طالعين منها في البلدان العربيه هم طالعين بسبب حروب. يعني ما كانت هجره خياريه، كانت اختياريه، هي كانت قسريه غصبا عنهم. فلو تلاحظين ان الدول اللي قاعده تستقبل المهاجرين من سوريا هم اللي حوالين سوريا، الاردن، تركيا. بس نشوف هني فارق التعامل مع اللاجئين. في تركيا شلون احتووهم وشلون اعطوهم الادوات اللي يقدرون يعيشون وينمون نفسهم، يسووا هم بينهم وبين نفسهم مجتمع خاص فيهم، صاروا يشتغلون في الاماكن الدوائر الحكوميه عفوا، او حتى في نفسها في القطاعات عامه. في تركيا نفسها مثلا السوريين دخلوا مهن جديده ما كانت موجوده عند الاتراك، وغير كذي انه سووا اسواق جديده بعد ما كانت موجوده عند الاتراك. صاروا يقومون بنفسهم لان تركيا اعطتهم الادوات الاساسيه انهم يقدرون يعتمدون على نفسهم فيها. الشغله الثانيه الامم المتحده بعد تدعم اللاجئين في الدول المختلفه، فما تكون بس مثلا معتمده على اقتصاد الدوله نفسها، الدوله المستقبله للاجئين تاخذ معونات من الامم المتحده على اساس انها تدعمهم. تدعم هذا الشيء. شكرا نور على هذا الاجابه. نود ان نستمع الى اجابه حول المتداخل الاخير الاستاذ سعيد من تشاد. يقول بان هنالك استبداد سياسي في بعض البلدان، تضييق، انتهاك لقيم الحريه والتعبير. هل هذه دوافع كافيه لكي ينسحب من هذا المشهد هذا الانسان ويذهب الى بيئه اخرى يجد نفسه فيها؟ يعني عندي بس بيت شعر واحد عليه يقول: من ذا يحاسب حاكما متسلطا قتل الشعوب حماقة وغرورا. شكرا. يعني واضح ان هناك مناظره شعريه ايضا داخل هذه المناظره حول قضيه المهاجرين. الاشاره بان الوقت قد ازف وانتهى، لا يوجد مجال لجوله اخرى كما يؤشر المنظمين. شكرا جزيلا لكم اولا على هذا الاستماع، وثانيا على ان اتيحت هذه الفرصه للشباب. شكرا لمؤسسه قطر على ان وثقت في الشباب واعطتهم هذه المساحه لكي يكونوا على هذه الطاوله من الحوار وهذا التعبير. شكرا لمنتدى الدوحه على هذه النسخه الشبابيه، املين بالفعل ان نكون قد شكلنا شيئا من الراي العام واثرنا بعضا من الحلول التي يمكن ان تمثل توصيات سنقوم بالتاكيد بتقديمها لمنتدى الدوحه الذي سيكون
خلال الأيام المقبلة. شكرا جزيلا للجميع. ندعوكم الآن إلى استراحة، ومن ثم نعود إلى جلسة اللغة الإنجليزية وأيضا قضية أخرى مهمة تؤرق العالم. شكرا جزيلا. We will now be moving into a 15-minute break. Thank you and see you soon. العائلة غير حقيقي. الأمر صعب، ليس فقط لأن خالتك عنيدة ولا تقتنع بسهولة، بل لأن مواقع التواصل تسهل انتشار الأخبار الكاذبة. وطرق التلاعب بالمحتوى الرقمي كثيرة، ما يجعل تمييز المحتوى الحقيقي من المزيف أمرا صعبا. حتى لا نظلم خالاتنا، مشكلة الأخبار الكاذبة تتجاوز عالمنا العربي، ومكافحتها صعبة جدا. It is challenging, but it sure can be done. هذه ديانا من المكسيك، البلد الشهير بالطبيعة الخلابة والأكلات والقصص المناسبة لأفلام السينما، والمعروفة أيضا بانعدام الثقة بين المواطن ووسائل الإعلام. In Mexico, people generally don't trust in a lot of media, and this is because a lot of media in Mexico, they basically live out of governmental advertisement or other source of advertising. من هنا برزت فكرة فيريفيكادو. So, Verificado 2018 precisely wants to build trust with the audience for the Mexican elections. So what we did is we partnered with 90 different organizations and we started verifying information, videos, images, political discourses from the political candidates to give people accurate information and to viralize this accurate and credible information. Como que aterriza todas esas notas serias de señores con corbata que trabajan en política y la llevan a la gente de a pie, la llevan a la pantalla de tu celular. So how do we verify? The first thing is go to the primary source. That's like the golden rule. But basically this is core journalism. So it's about checking your sources and going step by step, verifying what someone says or what you are seeing or what you are listening to. AJ Plus lleva verificado toda la frescura que no tiene el fact-checking. Lo hace visual, lo hace entendible, lo hace de la calle. فيريفيكادو نالت رواجا كبيرا في الساحة المكسيكية والدولية، لكن الحملة واجهت في طريقها عدة تحديات. People misusing our brand. You know, you're an initiative that is fighting against disinformation, right? And then you have people using your logo to spread disinformation. So that's like, that's so crazy. No, son noticias que van saliendo, que van surgiendo al instante, y lo importante es informar a la gente lo más rápido posible para que no se esparza una mala noticia. Saber la fuente de los videos, porque se repetían en tantas ocasiones y era tanta la viralización de ciertas cosas que no sabías llegar como al origen. We did make mistakes, but then we would come out all the time, like up front and say, listen, we made a mistake, but this is the accurate information and this is what happened. وقف نشر القصص الكاذبة في مجموعات العائلة لا يتطلب الانتماء إلى منظمة. You can also do it if you're a student, if you're a teacher, if you're a doctor, if you're a housewife, whatever you can verify. Watch out what you share. So before sharing anything in your Twitter, in your Facebook, in your WhatsApp, stop. Think, like analyze what you receive. Does this look accurate? If you have the slightest doubt, then stop, don't share, and try to verify it or try to send it to a journalist to verify it. فيريفيكادو ليست الوحيدة من نوعها في العالم. هل تعرفون مبادرات مشابهة في العالم العربي؟ We would like to thank Ms. Diana on her initiative and for her presence today in the audience. ننتقل الآن إلى الجلسة الحوارية الثانية لهذا اليوم، والتي سيكون موضوعها دور الإعلام في مجتمع ما بعد الحقيقة. يدير الجلسة الحوارية المتناظر عبد القدوس عبد الباسط، طالب دكتوراه في المالية، يعمل كمستشار مالي مستقل، متناظر سابق، مثل جامعة قطر في بطولات دولية ومحلية عديدة. The topic for this discussion is the role of media in a post-truth society. Please join me in welcoming Mr. Abdul Quddus and the panel.
Ladies and gentlemen, I would like to welcome all of you on behalf of my panelists with the greetings, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace be with you. Before we move on with the topic and the discussion, I would like to ask two questions. How many of us here are regular users of social media? Can you raise your hands, please? Panelists, you can join me too. Great, 60-70%. All right, the second question is, how many of us use social media as an important source of news and information? 50-60%, somewhat similar. Wow, that's great. This topic, before we move on with the topic, the role of media in post-truth era, I would like to introduce my esteemed panelists. On my right, Ms. Narcis Sadat. She's a senior consultant at PricewaterhouseCoopers Middle East Deals team. She's a graduate from Carnegie Mellon University in Qatar with a bachelor's in finance. She was an active member of the Qatar debate community as a debater and coach. She was the champion of Qatar University's debating league and participated at World Universities Debating Championships. On my left, Saad Suwaidi. He recently graduated with a bachelor's in media, culture, and communications from the University of Sunderland in the UK. Saad was an active member of the debate community in his school time and was selected as part of Team Qatar, the national debate team of Qatar that represented the country at the World Schools Debate Championship in Cape Town and Turkey. Ms. Fatima Farouqi is currently pursuing her Bachelor's of Science in Foreign Services from Georgetown University in Qatar. She is an active member at Models United Nations and Qatar Debate as well. And she was the champion of Qatar University's Debating League in its previous edition. She also works as Digital Learning Assistant at the Office of Academic Services at Georgetown University. Last but not least, Mr. Amr Dardar. He's completing his Bachelor's in Mechanical Engineering at Qatar University. He's a champion of Qatar University's Debating League in its 2016 edition, as well as champion of Qatar Schools League in the year 2015, and has participated and represented Qatar University at international events like European Union Debating Championships. Ladies and gentlemen, today we have come together to discuss an important topic. Just to repeat it, it's the role of media in post-truth era. From the feedback, we understood that we all are regular users of social media. We are directly and indirectly affected by social media and media altogether. In this time and era with easy access to internet, technology, social media, it is not easy just to stop and eliminate using this media. We are 4.5 billion active internet users today in the status quo in the world. Out of these 4.5 billion people, 3 billion people have social media accounts, out of which 50% constitute the youth, people between the age of 19 to approximately 30 to 35. That is a big number. There are a few terms that we have to understand and discuss before we move on to the esteemed panelists. This is, what do we mean by post-truth era? Basically, post-truth era or post-truth world is also known as the post-truth reality or post-factual reality, wherein debating, discussions, posts are usually not based on facts or objection or objectivity. Rather, it's playing or principally based on emotions and playing with the emotions of people by manipulative terms for some sort of a gain, be it financial or be it political. The issue with this is a lot of people have easy pick, or we say cherry picking of data so that they can back their own arguments without any factual recheck of what they're saying. And this issue of factual or post-truth era has gained its significance or prominence, as we know, in the last 2 years with the United States election and the Brexit vote, wherein a lot of politicians, a lot of media organizations use the different tactics of post-truth era to manipulate the feelings and emotions of people that were not based on truth. And it made difficult for people to differentiate between what is right and what is wrong.
And social media and media as a whole has been an important contributor and a platform due to which this fake news or fake information has been spreading at an alarming rate. So before we move on to the topic, there are two main concepts we have to understand. To have a quick overview, this is the difference between fake news and biased news. Fake news basically is just a distribution of information based on hoax and misrepresentation based on false, factual, falsified ideas that are represented as facts that people are not able to verify and differentiate between falsehood and what is correct. And the other concept is biased news. This is just an idea of media favoring certain news ideas over other news ideas. So these are not completely based on false ideas, but it's real with an idea of favoritism. So, to have an expert opinion from our dear panelists, we would invite and ask our first panelist, Ms. Narcis, how are people consuming news in the post-truth era? So thank you, Abdel Qaddous. In order to understand how people consume news media today, we need to understand how media has changed. How has our interaction with media has changed in turn? And then finally, how has that affected our decision making? So let's start by thinking about news media. At first, or at the beginning or way back, we used to get newspapers delivered daily. It used to be our main source of news. And then later on, we would consume media through like a 1-hour news broadcast, and that would be our daily dosage of keeping up with what's going on. But now you have 24/7 news media channels. You have news channels that are available online. Through your phone, you can access news media whenever you want, all the time, 24/7. You also have the players within social media. So Facebook, Twitter, Snapchat, you can use those to access news media. Everyone now has an account, and they are able to share news through that. What does that mean? You can access it through a multitude of sources. You can access it whenever you want, and you will be accessing it all the time. But here come the problems. These platforms are often curated. Majority of people these days use social media to access news in some way or form. At least 23% of people in the United States access their news exclusively through social media. The problem is that social media is often curated. What does that mean, though? So when we say something is curated, we're saying that you're getting newsfeed specifically tailored for you. So Facebook and Twitter, YouTube, keep track of what you like, keep track of what you often view, and show more of it, because you're likely to see that, right? Now you might be thinking, this is great. I'm getting my own private newsfeed. It's like I'm a VIP, and I'm getting my own special news on a daily basis that I'm gonna read, and I'm gonna be interested in it. That's not so true. So in order to understand why that's not so true and positive more, let's think about how people interact with news media today. Now, if you're a Facebook user like I am, or if you use Twitter often, you have the ability to follow people that you like, or people that already agree with you, or people that further your way of thinking. But also, you have the ability to block out individuals that exclusively disagree with you. So if I don't like a certain journalist's opinion, if they're too out there for me, I'm blocking them out. How many of us have unfollowed a person on Facebook specifically because they're annoying us? Regardless of what the annoying bit is, we've unfollowed them. We don't want to hear about them anymore. Sorry about that. So what that does is it helps us create echo chambers. What we say is said back to us by people we already agree with 10 times louder. So we believe in whatever it is we're already believing, whatever our opinion is, 10 times more, right? That also furthers our confirmation bias. We only confirm the things that we seek out to learn about more. And that allows us to block out any alternative views that don't agree with us. So what has that meant in the spread of fake news era? Whenever fake news does arise, we're more likely to agree with it because we're shown it on Facebook. It is something already in line with what we believe is, so we agree with it. But what is more dangerous is that we're likely to dismiss things we don't agree with and strictly brand them as fake news as well.
So if I don't agree with something, I can easily label it out. What does that mean? It means that Facebook, Twitter, social media platforms, A, have the ability to put us on selective information diets, information that we like getting, but also they're able to control the way we think. When you have access to masses, millions, billions of people, and that's increasing, you can control the way they think, perceive information through controlling what they are shown often. That means we get certain voices that are amplified more than others. And while you think that's good, that's empowering, that may not be so good when these certain voices are climate change deniers. If climate change is something so widely accepted, but these individuals have gotten platforms on media to deny climate change, it's not so good anymore. What does that mean for our decision making? To summarize. So when people are presented with this information that's often tainted, often biased, but they consume it as truth, that impacts the way they view society. That impacts the way they are polarized. They're often more inclined to be polarized. What that means is that often voting patterns are influenced by it. It means that people often change their views on certain subjects just by how much they're shown of it. And finally, and ultimately, this shakes our trust in the media. So, Narcissus, my question would be, what these sources of fake information would have changed people's decision-making calculus, and to an extent, you have answered that question for me, I suppose. So I would move on with Mr. Saad. So Narcissus spoke about the people's spectrum, how we see it at the individual level. Can you talk more about how you see consumption of fake news by people, and that has affected the political sphere and spectrum around the world, and especially in the GCC region? Assalamu alaikum. Instagram will be banned in Qatar in the year 2020. I repeat, Instagram will be banned in Qatar in the year 2020. So please, back up your photos, screenshot all your photos to make sure you can show all the people your likes and everything. But ladies and gentlemen, that right there is an example of fake news, all right? But that wasn't the case in 2017, because Snapchat in 2017 claimed to be shutting down because of a fake tweet that was retweeted over thousands and thousands of times that actually caused Snapchat, the company, to come out with a statement to say that, hey guys, we're not shutting down, calm down. You can still snap your morning coffee every morning. Don't worry about it. Okay, ladies and gentlemen, we live in an era of the new age propaganda. Okay, what do I mean by new age propaganda? I mean that instead of spreading propaganda through newspapers, through posters, and instead of going to the churches where preachers would preach, like they did in old-time Russia, about politics, nowadays politicians and corporations use social media to spread their propaganda. Social media breaks news, reports breaking news fast and spreads like wildfire, ladies and gentlemen. How many times have each of you checked your Instagram, your Snapchat, your Facebook feeds, or even checked out your favorite influencer to see the latest news, to see the akhbar, to see what's happening, you know, within your communities? And nowadays, how do we know that it's credible? We see the amount of followers they have. Do you see that little blue tick next to their name on Instagram or in Twitter to say that they're verified? That's how we see what's credible to us nowadays within society, ladies and gentlemen. And that is troubling. That is very troubling to a community, to our community. Why? Because it could lead to various tangible consequences. Some of these accounts that are reporting fake news are using information that has been manufactured by them. Let's take a look back at the 2016 United States elections, ladies and gentlemen. Funny things happened within that election. It's things that I've never seen in my life. I mean, I saw Donald Trump's toupee fly right off of his head. I mean, that was unexpected to me. But on a serious note, social media was one of the main tools utilized to get to people, ladies and gentlemen. Okay, there has been a case of, I don't know if you've been following the 2016 elections, but there was a case where my newsfeed and alongside a lot of people's newsfeeds, there were pro-Trump tweets everywhere. Pro-Trump tweets everywhere, outnumbering pro-Hillary tweets by 5 to 1, ladies and gentlemen. Now, how is that? How did that manage to happen? Okay,
This is where it comes to play, where a company called Cambridge Analytica comes into play, ladies and gentlemen, an organization hired by the Trump administration to gather and collect information, personalized information. Now, this personalized information goes beyond just your date of birth and what you eat in the morning. This is information where every click that you clicked, every post that you liked, every video that you viewed leaves a trace of data, which is there for that company to collect, okay? And with them collecting it, they get information from their clients, such as the Trump administration, and they create content that is based for the individual. So for example, if you're an American in the United States of America and you're unemployed and you're on social media will know that. And from them knowing that, they're going to put out ads of Mexicans taking your job, as what Trump was ranting about the whole time. So you're going to be looking at that, and you're going to be going through your feed, and there's going to be thousands and thousands and thousands of tweets and videos upon that topic. And it's going to make you think, and it's going to touch you in somewhat an emotional way. Ladies and gentlemen, social media has become a new frontier for political campaigns and corporations. This is bad because social media is a space that is unregulated and riddled with fake news. Information on social media can be misinterpreted, misled, and manipulated, ladies and gentlemen. To a more relevant situation, think about in the GCC. I would like everybody to think of a time. Have you ever envisioned the blockade happening in Qatar? Have you ever thought that our neighboring countries would block us when just 5 years ago on Qatar National Day, they would come in and celebrate with us? For goodness sakes, they were celebrating they were way more excited than I was on National Day. They were just going all out. But on a more serious note, public perception was changed, and that change happened overnight, ladies and gentlemen. And that's the key in social media, is that if you're able to connect with the people, and if you're able to change their minds, and if you're able to change public perception first, policies and laws come with ease, ladies and gentlemen. And that's the problem that we're facing here. Saad, since we're bashing social media now, wasn't the same social media 8 years back during Arab Spring hailed as a savior and liberator of the people? Oh, of course. It still is a savior, and it still can be a savior. Social media is a neutralized space. It's a place where people can come in and talk freely and have freedom of speech. However, once politicians and once corporations come and mingle with social media to spread their messages and their services in a misleading way, that's when it becomes a problem for us. Thank you, Saad, for that. Fatima, Saad finished on the note saying that social media is a neutral space still. But to a greater extent, he did say that social media has transformed to an extent to a negative space at the moment. How do you see, or do you think that social media is responsible for all these sort of actions happening at the moment? And what do you think that social media platforms are doing to overcome and fix this issue? With no disrespect to either one of the panelists, I feel like we've hated on social media a lot. Don't we all get like that little bit of adrenaline rush when you get a like on Instagram? So I feel like it's not the demon here. There's another demon at play here, which may be the fake news that we're talking about, right? Or how social media is used in different circumstances. I'm not going to ignore every bad thing that comes out of social media, but let's break it down and see what's the cause of social media causing that much harm. I feel like the problem now has become that as we're talking about the post-truth era, things don't depend on fact anymore. They don't depend on objective truth anymore. So instead of deriving how accurate something is from what it's saying, we have started to derive everything's accuracy on the basis of how many likes it has or how many people retweeted it. So imagine Donald Trump tweeting something completely absurd and like 100,000 people retweeting it, and you're like, oh, that might be true because like 100,000 people think that's true. Well, that's not really the case, and that's the problem with social media. And it has caused a lot of trouble in the world, ranging from something as small as your mother telling you completely weird things on WhatsApp to actual tangible problems such as like Facebook contributing to the genocide in Myanmar,
not saying it caused it, but it significantly contributed it because people misused this voice and this power and influence they had on social media. WhatsApp contributed to the lynching in India. So I feel like there is a problem here, and which kind of raises this concern that we need to do something about it. The problem then becomes who does what about it, right? So social corporations, these big corporations such as Facebook should be held accountable for what they're doing, and at the same time, they need to do something about it. But do we really want to give Mark Zuckerberg all the power to decide what truth is? Do we really want him to be the ultimate arbitrator of truth and tell us what's right and what's wrong? And I feel like there comes the bigger problem. If we want corporations to do something about it, what do we do? What do they do? There are certain mechanisms of control in place, such as unilateral reporting of fake news. You can have you can flag post certain posts to be for being fake and dishonest, or obscenity or hate crime. But I feel like even those aren't enough. So as to your question of what they're currently doing, Mark Zuckerberg did release a statement a couple of months ago about wanting to control fake news, but even he said that like the most that they can control is content that may incite violence. So when it comes to fake news, it's so subjective that we can't really give even corporations the entire control over what they can do. But things that maybe they can do is, Narcissus talked to you about the echo chambers. So instead of having social media algorithms that create these echo chambers for people, they can have algorithms that actively break these echo chambers. And what happens if you break these echo chambers? Then you are faced with news that is not of your mindset, that maybe in some way or form clashes with you. It's not things you prefer. As Narcissus said, it's not your opinion 100 times louder. It's someone else's opinion, and you might disagree with it. So that makes these social media websites facilitate debate and discourse within society. And if there's a lot of debate and discourse going on, people might call out fake news. And that's one safe mechanism to make sure that these people control fake news. Fatima, you mentioned about Mark Zuckerberg, about being probably not so nice person, but eventually probably most of us do share our information with him, and he's got access to everything at the moment. So just to see the other side of the coin, that is, we talked about social media, but how do you think traditional media plays a role in this, or how do they overcome this problem? Because they're also an important part of our daily lives. Definitely. In this time of social media and in this age of like where everyone consumes news through social media, traditional media has clearly been struggling to survive. And their contribution towards this problem of fake news has been both good and bad. So let's look at the kind of negative aspect of that. They've bought into this business model of viral news and clickbaits. So how traditional media has responded to it is by giving these social media using the information by social media and promoting the news that they think you will probably look at more. So even from traditional media, you get access to only information or only news that they think you will prefer. Other than that, they've also shortened their headlines so that you don't have to go through a long article in CNN. So instead, you'll just get a headline, a two-liner headline. The problem with that is that when you get only 2 lines out of like a 50-line article, it can be very misleading, and that can cause potentially a lot of spread of fake news. But so to say, they have contributed in a good way as well, because now we have CNN, the Huffington Post, and the New York Times actually participating in these social media trends of news as well. And since they're legally liable to what they say, they have combated the spread of fake news on these websites and contributed to good, original, and sourceful news even on these websites. Thank you, Fatima, for that. Amr, Narcissus spoke about people, Saad spoke about politics and governance to an extent.
and Fatima, she spoke about the role of social media. How do you see the role of governments and regulators to play a role in oversighting these sort of social media channels to control the spread of fake news? Thank you, Abdul Qaddus. So, first of all, governments do realize the danger of fake news, and they do realize that this is something that has to be faced and something that has to be solved. However, the reactions have been varied. So, for example, in Egypt, if you have more than 5,000 followers, then you are considered on social media, then you're considered as a media outlet. And that means that if you say something that is false, you are penalized as if you are a major news outlet. So if I'm a especially popular teenager and I say something that isn't exactly accurate, then I can go to jail. And we know that Egyptian jails are not exactly fun. So also, for example, in Malaysia, just 1 month before the previous elections this year, they made a new anti-fake news law. And who was one of the first people to be investigated in that law? The new Prime Minister, Tun Mahathir. And so the law wasn't made as an anti-fake news law, or maybe that was the intention, but it was mostly used as an anti-opposition law. And that is really the danger with these laws. And also in Southeast Asia, Singapore insinuated that they would like to make an anti-fake news law, and basically that they would like to treat it like their anti-drug laws. And currently, if you are a drug dealer in Singapore, you are faced with a death penalty. So we're looking at something like that for fake news. And so the way that fake news has been dealt with, and we all know that it has to be dealt with in some way, but the way that it's been going so far is not exactly ideal. On another hand, not only governments have been reacting, but also leaders. So for example, Donald Trump says that anyone that doesn't agree with him is fake news. So CNN is fake news, the New York Post is fake news, and he basically throws that statement around on everyone. And in an interview, he actually said that I say that, and this is on record, he said that I say that to demean you, and so that when you say something bad about me, people don't believe it. He actually literally said that. And so, and also, in a more extreme example, Bashar al-Assad ignored all of the reports of human rights abuse simply by saying, we live in a fake news era, as if that sort of explains the whole thing. However, some countries have had more mild reactions. So for example, in France, there's been a new law where 3 months, that is only in effect 3 months before an election, and if an electoral candidate finds a piece of fake news about them, they can bring that fake news to a judge, but the judge only has 48 hours to verify that piece of news. And so even that law is not perfect, but at least it puts a check where the court system is the one that deals with these fake news. And that might be a bit better than authoritarian, sometimes governments dealing with them. And so there is ways, and in many cases the intentions are there, and governments might be going in the right direction, but it's still a new concept where governments aren't exactly sure what the right step to go with is. I bet no jails are fun in any place in the world. Just to move ahead, you spoke about governments and regulators' role in this, but how do you see the responsibility of netizens and social media users themselves as individuals to solve this crisis? Yeah, so people, first of all, have to be very aware of the power that they have. So, I mean, we all have that family group that is a literal gold mine of fake news. I don't know where my mother and her sisters get this stuff from. I love you, Mom. But the problem with that is that we aren't very aware of how much power we really have. So in a more extreme case, as Fatima mentioned, the lynching in India, a group of young men were giving out chocolate to children in the streets, just as a present. I don't remember exactly the occasion, but someone took a picture of that and said, these are child kidnappers. Later on, those men were blocked on the road, beat, and some of them were killed.
because someone fabricated a story, no idea why, it could have even been for fun, but they fabricated that story and some people died because of it. And the reason is that story was published on WhatsApp. It wasn't even on a social media in a traditional sense, so no one could have taken that down. That's fully the responsibility of the people, because there is no moderation on WhatsApp, and so something spread through several neighboring villages, and so it basically spreads like a virus sometimes. And there are other cases of this happening as well. So for example, some people use the confusion that happened after an earthquake in Indonesia recently to basically tell people that there's another earthquake coming when it was only one. And that created mass panic in people of those villages. And so it is really our responsibility as people to be aware of that power that share button has. Yes, it's nice to be able to share news with other people, but we have to know that it's sort of like a chain, and every one of us is a link in that chain. And so we have to make sure that we aren't propagating things that could sometimes be very dangerous for people. Thank you, Amr, for that. Saad, relating to what Amr mentioned about government's role and the role of regulators, how do you see GCC as countries in the GCC are probably coping up to fix this issue? Sorry about that. So as I was saying, back to the blockade and how it happened, okay? It happened because of a lot of these bots, these fake accounts, these accounts that have nobody handling them, that are just there from companies such as Cambridge Analytica to spread news, to mass spread news. They were spreading a lot of tweets on Qatar, you know, with the hashtag, you know, block out Qatar. I can't remember the exact hashtag, but it was similar to what I was saying. Twitter actually is taking action to this by eliminating all of these accounts, by looking for them and searching for them, looking through their tweets and diving into their account to see if they're fake or not, to take them off the platform entirely. And Qatar actually welcomes that and acknowledges their efforts, because they're taking out around 8 to 10 million accounts a day. And as for perspective, that's a lot of fake accounts that we can see. So you can see from that, you know, the efforts that's trying to happen. But again, as it's been discussed in this panel, you know, it's hard for the governments to regulate social media, you know, because it goes to the question, to what extent can they regulate social media? We have to look at what they can do for us first, and then if it's not enough, then we could step in. Thank you, Saad, for that. Fatima, this question is for you. You talked about the different ways that social media is using, like echo chambers and all that sort of things, to give specific information to the users. And even Narcissus talked about the loss in trust in social media by the people. So how do you think that media corporations can regain this lost trust? Firstly, we really need to recognize that it's not the problem. It is kind of the problem, but it's not the social media's fault that it's being so widely misused. It's not Mark Zuckerberg's fault that Facebook has contributed so significantly to some world disasters. But the idea is, it's just a platform that gives you a voice, right? But what Facebook and these corporations could do to regain the trust of people, and especially that of informed citizens, is that they could be more transparent in the algorithms that they use, in the kind of ways that they manipulate and use the information that they gain from their users. Because honestly, how many of us did actually go ahead and read those terms and agreements when we checked on making that Facebook account? Just because Mark Zuckerberg comes up and says, oh no, you gave me your consent when I sold your information to Cambridge Analytica, that doesn't make it right, or neither does that make it ethical. So I feel like one essential need in this entire thing is for these websites and these corporations to be more transparent in the kind of things that they do. Thank you, Fatima. Narcissus, what do you think of the opinion that Fatima had about having more transparency, and what more do you think can social media channels do? So I agree with Fatma in a sense that transparency is very important, but social media can absolutely do more to tackle this problem.
And when I say that, I'm thinking about imposing models that check viral news or viral posts that go, things that go viral. There can be teams that check them, whether they're enticing violence, whether they're fake news. So what I'm thinking of is a model specific or similar to what stock traders have. If a share is falling very quickly, a group of analysts come in and look at what's happening. Is it a source of news that's causing this drop? And now we need to implement a similar thing. Introduce a team at Facebook, introduce a team at Twitter. Whenever something or a post goes viral, check that. Is that enticing violence? Maybe we need to take it down. Is that fake news? Is the source not credible? Maybe we need to follow up. So that model is important, but also a certain level of responsibility lies with people. You are an active thinker. You are a literate person. You're aware of what's going on. You're aware that the news you receive is curated. Maybe shake it up. Follow different people. Follow people that specifically disagree with you so that you don't further your own dogmatic thinking, so that you don't take your own opinions for absolute belief that there's no dispute in. So actively go out, actively engage with different people, even if it just means listening to them, or even if that means unfollowing the certain annoying person you unfollowed on Facebook, refollowing them now, listening to what they have to say a bit more. Thank you, Narcissus, on that. I hope social media people and marketing people who handle social media accounts can take some of the tips from financial experts in the stock markets as well. And I hope it actually applies and helps people. Amr, you talked about how it's our responsibility as individuals and people to take care of our social media accounts and how we should be aware of fake news. Can you give us some tips and identification channels that we can use to not fall into that trap? Yes, thank you, Abdul Qudus. It's quite simple, really. It just needs a bit of thought and a bit of patience. So we shouldn't share everything that we see at first. So as we saw actually in the video by AJ Plus, we need to take a second and stop and think about it. But one more level is if the piece of news sounds credible, if it sounds believable, does not necessarily mean that it is. And a lot of the fake news that is circulated sounds very credible. And it's basically made to sound credible. So for example, they might tell you that a certain group of people that you don't like, a certain minority or a certain ethnic group of people, are bad. But you already have that belief. And so any piece of news that you read about that, you're going to propagate and you won't check because yes, those people are bad. But that's the sort of thing that creates divides. So first of all, we should be checking who are the authors of this piece of news, and we should be checking who are the publishers of this piece of news. And one important point that we always almost miss is what date was this article or video made? Sometimes people use videos or articles made 5, 10 years ago and relate it to some sort of current news. So something that happened in another country somehow becomes somehow happens in some other unrelated country. So, for example, videos of the volcano in Hawaii, I think it was in May, were circulated in many different countries as volcanoes in those countries, and that created a lot of panic. Now, Hawaii has a very thorough method of dealing with the volcanoes, other countries don't, and so simply making sure that the video or article you're reading is actually current and did happen in the past few days can make a difference. Also, there are a lot of different news websites that we can use. So, for example, if you see an article from the CNN website or from the Guardian's website, that could mean that it's usually quite reliable. But if we see something, for example, from The Onion is a British journal that is fully satire, as in the entire journal is a joke. But it looks very credible. It looks very nice. The website is very organized and everything. So I can just forward someone an article from The Onion, and if they don't know The Onion, they'll take it as truth. And then there are sites that are in the middle. There are sites that aren't completely fake, but aren't very reliable. And those are the dangerous ones, because they really do make things look true. But they take maybe like one fact in an entire article and then build and fabricate a full article or a full video about it. And so there might be some truth hidden in there somewhere, but
we do really need to be careful of where we read our stories and who is sending us these stories before we end up sharing them to other people. Thank you. Well, I love my mother too, but you actually broke her heart right now by saying that she won 2 Hummers last week, man. Probably some speak message anyway. So we'll move on to our question answer session, open discussions from our audience. So if you can raise your hand, probably, and you can state your name, your occupation, whom you want to ask the question to, and most importantly, your question itself. Please. Yes, madam. First of all, good morning. My name is Julieta. I'm from Guatemala. And first of all, I would like to congratulate you because you're raising a lot of awareness about social media, which a lot of people not really, they don't really know how it works. And it's a constant loop, constant trap in which we unconsciously fall. So I think it's great. But my question is, I really like what Nar said about following different people, not to get biased news or fake news. But I find myself constantly falling into this certain type of news, which I know that goes according to what I think. And I've been trying to follow different media, different accounts, different everything. And I still find that the news I get are still linked to the things I like and my interests. So how can I stop myself, or basically social media, from showing me these things when I already tried following different accounts? I'm trying to verify what I see because I know there's a lot of fake news out there, especially from where I come from. We're neighbors with Mexico, so we have a lot of news that are basically bought by the government or big companies. So it's very difficult to get a verified and to create an objective opinion. So basically, I would just like to ask all of you for a good tip to just avoid this kind of confusion. A tip from each one of us. Please go ahead. I'll take a stab at answering that, and I congratulate you on actively seeking out different news sources. Now, it might be difficult to combat because social media always curates your news for you, right? You're always getting what you're more likely to believe in, even if it's from a credible newspaper. What many people find helpful is going to the specific account and scrolling down through all the posts. Now, that's one thing, because you're actively going to that one account. The other very helpful fact is go back to the traditional sources. When you buy, rather than checking the news from a social media source, you can go and buy the paperback journal, whereas you're getting the full digest. You're getting the news from around the world, from different parts, with a more balanced view. So the traditional news sources are very helpful. Now, that may be sometimes cost prohibitive, but it could be very much worth it. So I think that's the... Amr? Yeah, I would say it's very important to maybe go a step further and at least for a small while, unfollow the people that you agree with, just to see what the other side think. And also, just make sure that you aren't getting your news from your friends, especially. So even if it's just popular people and things like that, try and make sure that the sources are as verifiable and as reliable as possible. Fatma? An interesting thing, I'm sure they answered your question, but an interesting thing for you to know about is that Facebook or these social media websites that they use are created for you, and they best work on what you want. So if consumers are as informed as you are, then Facebook or these other social media websites can tailor to your demands and can change according to your demands. So they would feel obliged to change if people are asking for these algorithms to not curate your information according to your interests. So I feel like it's important for you and for everyone of you here to demand that kind of change. Saad? Hi, yeah. I'd agree with Amr. I'd say to stay off of social media for a little bit, right? Because it's poison. It's complete poison.
But on a serious note, I mean, if you do, a lot of us do find out our news from social media. So if you do see a news article that's interesting to you, I'd say to go check traditional media outlets first. You know, see what their say is about it. See if they did say anything about it that is not made up or came out as fake news. Check all available resources, and then you can formulate your own opinion based on what has been said. Thank you, Saad. Second question, please. Yes. You have a speaker here. Can you stand up, please? So question is, there was a general recommendation for more regulation, and it was at one side from within the social media account themselves, and these were mostly the successful examples that you have mentioned, but also, especially from Saad, we've talked about how it should be regulated, somehow I assume from governments. So the question is, which one do you guys are more lenient to? Because at one side, social media accounts, they have the profit margin and the fact that some of them are actually having political opinions, especially, for example, with some causes like the Gulf crisis or Palestinian cause, etc. And on the other side, we have the government, which you already presented the example of how, let's say, biased they might be for different reasons if it was a first country like a USA or a Middle Eastern country. So the question is, which one do you think should make the regulations? Your question is addressed towards? Your question is to all of us? All right. Volunteers. Yes, thank you for the question. I would say that it isn't the regulation or the responsibility of one single entity. So, for example, Facebook and Twitter should not let things that incite violence and incite hatred to propagate on their platforms. And also, governments should have a responsibility of, even if not, say, taking down fake news, but at least monitoring it and knowing what sort of things are affecting the public in their country. And finally, even like regardless of whatever the governments and the corporations are doing, the main responsibility still falls towards the people. And so the more they call it internet literacy, and so the more internet literate our society is, and the more it's basically realizing how different the internet is from traditional news sources and from traditional ways of communication. And so it just depends on how much we realize these differences and how much we can act based on those differences. Thank you, Amr. Can we have the last question, please? Yes, here. Sorry. This is Nurati. I was sitting there. I would like to ask you guys about, you give her an advice about going back to the traditional way of getting the news, like from newspaper or other sources. Actually, what we faced during the blockade, that those traditional sources of news was actually faking the news. So for us as receivers, we don't really believe in the traditional way of conveying the news, or even the social media. For us, I think we need to look within ourselves, and now we believe the people who look like us, they are in the streets, and they are giving us the actual news from there, from the happening areas. So what do you think, which is the way actually we need to go and get our resources for the news, if both of them are actually giving us fake news? This is an excellent question. Just to give a bit of context, the blockade is a very unique case where you saw even traditional and the most credible forms of news media, and this is the news media everyone is going to consume. While we might say the younger generations are consuming exclusively from social media, you also have different generations consuming news from traditional media and effectively trusting it more as a more credible source of media. Now, this is a problem that's unique to authoritarian countries, right? Which is a problem that when a government had the ability to influence or hold individuals liable to sharing this type of fake news. Now, when Saad told that this change didn't happen overnight, for a blockade to be imposed,
even the country and the public perception had to be behind it. So extreme measures were used that even compromised the most credible form of news media, like the traditional newspapers. In that case, I would say that we have the benefit of being a global generation. We have the benefit of having access to things, not just the most popular newspaper in Riyadh, not just the most popular newspaper in the UAE, Bahrain, Egypt. We also have access to the global news media like the Financial Times, like the New York Times, like the CNN. And that's when the global international community is very important, and why social media is also, again, positive, because it gives us access to more balanced newspapers. And the hope is that even those don't get compromised. Thank you, Narcissus. So coming to the last part of our session, that is the conclusion, we as people, we have to understand, and as discussed by my valuable panelists, Narcissus, Amr, Fatima, and Saad, that, and we agreed to it in the beginning of the session, that we use social media on a regular basis. And probably most of us agreed that we use it as a primary source of information and data and news. So we have to understand a simple like, a simple retweet, a share, a repost may be a consequence that could lead to disastrous consequences. I'm talked about disastrous consequences of lynching, the Rohingya crisis in Burma, and we understand this is really serious for us. So imagine if, what about fake news distribution and you being one of the source in harming someone, and that person is innocent. There's a huge burden for all of us as human beings, as people who have to be actively and responsibly using social media. This is technology that we have easy access towards. So it does not mean we use it just to what we want to, but should ensure that we use it as responsible citizens, not as only as countrymen, not only as citizens, but as people, as netizens, that because we are using the internet. So what we're saying is, we are not asking you not to use social media. What we're saying is use social media, but be more interactive with a touch of caution. Be caution, see what are you sharing, confirm the news. We had amazing tips from the panelists here. As the social media users of today, the youth, most of us, we are the decision makers of tomorrow. So we have to work in tandem with the environment. Hence, it's a shared responsibility of governments, of media corporations, and of people, us as individuals, to be informed and to have a common platform to uphold the course of true information and transparency. That should be the goal. We as people are really powerful. We, the people, have the power of technology on our fingertips. Rather than being swayed by hot air, we have to be informed, we have to be wise, and we have to be aware and use this power to bring the change for good and peace. Just to finish my words, the important thing that we have gathered here today is to create information awareness about social media. And we know each one of us is responsible individually as social media users and of any sort of traditional media. So we have gathered here today in this discussion panel with the important objective of creating the awareness, and I hope on behalf of my panelists that we have achieved this sort of an objective in creating the sort of awareness. So with this awareness creation, I expect that it leads us to a better society and to a better environment where we can live in peacefully and happily. On this positive note, on behalf of my valuable panelists, I would like to thank you all for being here. Peace. كل الشكر للمتحاورين على هذه الجلسة الغنية. قبل الختام، نؤكد أن العالم في تغير مستمر عبر الأجيال، حيث تمكنت الإنسانية من التكيف مع هذا التغيير، الذي يأتي مع خيره وشره. فطالما خاف الإنسان من المجهول وغير المألوف وسماه شرا قاومه،
سواء كان هذا التغيير على صورة هجرات جماعية أو مضي نحو عصر رقمي، ستجد الأجيال القادمة حلولا مناسبة عبر المعرفة والحوار. فسلاح هذا العصر وجل ما تحتاج إليه الأجيال فكر ناقد وباب مفتوح للحوار. أما الآن ندعو المتحاورين من الجلستين للصعود على المسرح. We call all panels to the stage. ندعو سعادة الشيخة هند بنت حمد الثاني وسعادة السيدة لولو الخاطر للتفضل إلى المسرح لأخذ صورة تذكارية مع المتحاورين. في الختام، تأكيدا على دعوة سعادة السيدة لولو الخاطر، ندعو الجميع للمشاركة في النسخة الرئيسية من منتدى الدوحة، والذي سيقام في فندق شيراتون الدوحة بتاريخ 15 و16 من ديسمبر. يمكنكم الحصول على مزيد من المعلومات عن المنتدى في مكتب المعلومات خارج القاعة. أكرر شكري للجميع، وأتمنى أن تكون هذه الحلقة النقاشية مثمرة، فاعلة، غنية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.